Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Amen. Amen mpingo. Amen. Mbuye alemekezeke paja nthawi ino ya masana amene tikulowa mapemphero athu a tsiku la lero, tsiku la Sabata. Ndikulandireni modzidzimutsa motere kuti mwina simunayembekezere kuti ndikhoza kufika. Ndizoona munthune lerolo ndi tsiku limene ndinafunika kuti ndikhale kuzomba kuntiya, ndipo tinakonzeka kale za ulendo wa kuzomba kupita kuntiya, koma pa zifukwa zina talephera, dziko lavuta, mayendedwe amaulendo ataliatali akulira kukhala nthawi zina ndi mafuta, komanso kuyima pa nsewu magalimoto akutenga kuyima pa itifoleka pa mafuta, ulendo kukhala wosokonekera. Iwe kumaona kuti ndikakwera imeneyi ndi ndikafika, koma kukwera umva kuti ikupita kaye pa line. Tsopano kukhala galimoto pa line ukhala nthawi yayitali bwanji. Ambuye angotithandiza kuti mwina anakonda kuti lero nangati Njombe tikhale pano kuti tizapembeze limodzi. Amen. Amen. Tsono ndikulandireni nonse m'dzina la Yesu kuti ameni. Amen. Kuchokera masiku awo amene tinali limodzi, ndikutha kuona kuti Ambuye akutisuntha, kuti pang'ono ndi pang'ono tikuposera pamodzi. Amen. Amen. Mawu a Mulungu amanena kuti ngati muzasonkhana m'dzina langa, ine Mulungu ndidzakhala pamenepo. Amen. Amen. Tsono masiku amene umayamba mpingo pano zimamveka kuti nthawi zina munthu mmodzi weniweni. Amen. Amen. Dzuwa lonse kusonkhana ndi munthu mmodzi wekha ndi ana ako, kenako ngupezekanso kuti ana ako aja akutopera. Basi ndabambo anga ana ako aja kukutawa, kukhalakhala kuzaona kuti inawo madamu iya mangwetu. Mwina munthu itu mutu usukutani sukugwira, madamu aja kukutaniso kukutawanso. Amen. Sala wekha. Zimenezo zakhazi kuchitika, ndipo sizodabwitsa kwenikweni. Kupemphera ndi chinthu chimene Mulungu anachiyika ku dziko lapansi, koma ndi chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wa munthu. Koma nthawi zina anthu amene timapemphera timakhala ndi chikayiko chifukwa cha chiyembekezo chimene timakhala nacho. Ndiye chiyembekezo chija chimakatipangitsa kutigwetsa mphwayi kuti tisapemphere. Tikamabwera kwa Mulungu timayembekezera kuti kumene kuti kapeza chilichonse chili tayari, nanga sini ndi za Mulungu. Ndi kuti chilichonse chili tayari, kama gesi, mipando, zokudya, chilichonse chili tayari chifukwa ndi za Mulungu. Ndiye tikafika pa zinthu za Mulungu paja timakapeza kuti zimene timaziyembekezera kuti zikhalapo
palibe. Timayamba kuyerekezera ndi misonkhano mwina ya mafumu m'mudzi. Komatu afumu akakhala ndi misonkhano pamakhala mbiya za ujeni zathobwa zimakhala ngati zili ndi dongosolo, koma kenako chifukwa chakuti zimene umayembekezera kuti uzipeza sizinatheke umatha kugwetsedwa mphwayi kusiya kupemphera. Amen. Amen. Koma ndimangofuna ndinene kuti Baibulo lili ndi mawu amene ndikufuna kuti tiyambe nawo. Tivundukuleni buku la Mateyu chapter number 5 ndipo tiwerenge verse yake ya nambala 1 nkankani kama koma nkakatali ndiye tikoza umakalondola kapena kulekezera pa njira. Koma tiyambire verse number 1 muwerenganso ndi mawu apamwamba. Mateyu chapter number 5. Chiphunzitso cha paphiri madalitso. Verse number 1. Ndipo mmene iye anaona makamu anakwera mphiri. Ndipo mmene iye anakhala pansi anadza kwa iye ophunzira ache. Verse number 2. Amen. Amen. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse mawu amenewa. Ndipo lero mu maphunziro athu mulaliki wathu wa nthawi ino imene tayimirira tiziphunzira tizilalikira kuchokera pa verse ndi chapter cha Mateyu chapter number 5. Tinyamukira pamenepo tilowera kwina koma ponyamukira pathu pakhala pamenepo. Amen. Amen. Ndiye tawerengani verse number 1 kuti bwanji. Verse number 1. Ndipo mmene iye anaona makamu anakwera mphiri. Ndipo mmene iye anakhala pansi anadza kwa iye ophunzira ache. Amen. Amen. Bible likuti ndipo iye mmene anakwera mphiri anaona cha makamu. Amen. Amen. Momwemweri. Yes. Koma Bible likutiuza kuti chinthu choyambirira Yesu adakwera kayecha mphiri. Atakwera mphiri ndi phiri limenelo si phiri lakuti mukakaliona ndi maso, ndi ngati mukuganizira chiphiri chachikulu ngati mulanjayi. Ndi kaphiri koma kamene kanangochita ngati chitunda chabe. Amen. Amen. Ndiye ameneyo ndi Yesu ali ku dziko lapansi wabwera kudzaphunzitsa mawu a Mulungu. Wabwera kudzapulumutsa miyoyo. Mbiri idamveka kulikonse kokhalako munthu masiku amenewo kuti ku dziko lapansi lino kwabwera Yesu. Koma mbali yayikulu yakumveka kwa kubwera kwake kwa Yesu Khristu idamveka kwambiri mu Yerusalemu ku Israeli kumene iye adaliko nthawi imeneyi. Ndiye dziko lakoyandikira kumene Yesu adaliko pokhala mthupi ili anali ndi mwayi waukulu popita kukakumana ndi Yesu komanso kumamulondola Yesu ndi kumakamvetsera zimene Yesu anali kufotokoza. Ndiye Bible likuti adakwera mphiri. Mukayang'ana pamene pakuyambira mawupo mupeza kuti Yesu akupanga dala. Amen. Amen. Akukwera mphiri koma mwadala chifukwa akudziwa kale kuti ndikufuna kulankhula ndi anthu. Ndiye akuti anakwera mphiri pamalo okwererapo. Amen. Amen. Tikamawerenga Baibulo kufufuza za malo okwererapo otchedwa phiri, maulendo osachepera 60 chakuti timapeza Baibulo likulankhula za mawu akuti phiri. Ngakhalenso pamene Yesu ankapemphera ankakonda kukwera pa phiri. Malo amene Yesu adakwera
anakhala pamalo pamene iyeyo amadziwa kuti akwanisa kulankhulana bwino ndi anthu. Amen. Amen. Amadziwa kuti kubwera makamu ndiye ineyo ndikhale pamalo amene ndingakwanise kulankhulana bwino ndi anthu. Nthawi zambiri tikamayang'ana mmene umoyo wa Chikhristu umayendera ku dziko lapansi, kupembeza kumafunanso kuganiza. Amen. Amen. Ngakhalenso chikhulupiriro chimafunanso kuganiza. Ndi malo ati amene Yesu akupita ku phiri, koma mbiri ya malowo ngakhale mpaka lero mupeza kuti sikudali kumalo kumene kunali anthu. Ankakhala pamalo pamene palibe anthu, amapitanso pamalo pamene sanaone munthu. Amen. Amen. Koma ankapita pamalopa ndi chikhulupiriro. Ndi Bible kuti atakwera pa phiri kenako ndi pamene tsopano anayamba kuona cha makamu. Chipembezo ndi wekha. Amen. Amen. Yesu sanakwere mphiri ataona makamu. Amen. Amen. Tiwerenge verse number 1. Verse number 1. Ndipo mmene iye anaona makamu anakwera mphiri, ndipo mmene iye anakhala pansi anadza kwa iye ophunzira ache. Amen. Amen. Akukwera mphiri ndi cholinga. Amen mpingo. Amen. Chifukwa iyeyi waona kale cha makamu oti alankhulane nawo. Ndiye akudziwa kuti ngati ndingakhale apa zinthu zanga za ine kulankhulana ndi anthu amenewa sikukhala kokwanira, sindikwanisa kulankhulana nawo chifukwa ndi makamu. Pali chinthu chimene Yesu amapewa. Height ya Yesu inali ya munthu. Amen. Amen. Mmene mulire inu ndine. Ndi kuima pa flat ankafanana ndi aliyense. Mwina iye kumafupikira ponso panali yena atali oposa Yesu. Ndi akudziwa kuti amene ndikufuna kulankhula ndi anthu ndi ineyo, ndipo ndikufuna kuti gulu lonse limene ndilankhule naloli ineyo lizindiona. Amen. Amen. Kupembeza ngakhale chikhulupiriro chimafuna kuganiza. Ndi Yesu akukwera mphiri si chifukwa cha anthu okhawayi, koma akufuna kuti anthu nayenso adzaona. Amen. Amen. Pamene akuwaona anthu nayenso anthu adzintaniso azimuona. Amen. Amen. Mukadakhala kuti munalipo tsiku la Mateyu chapter number 5 mukanachita chidwi kwambiri, chifukwa malo amene Yesu adayima pa ango imene palibe ngakhale munthu mmodzi wakhamu limene lidakwera pamenepa limene silinamuoni. Amen. Amen. Yesu ankamuona aliyense, nayenso Yesu akatsitsa maso aliyensenso amamutaniso amamuonanso. Pamene papa tikufuna kuphunzirapo chani? Ngati mudzaona kuti ntchito ya Mulungu anthu ambiri imativuta, ndi chifukwa chakuti timangoganizira za ife tokha kuti tikufuna kukalalikira, koma osaganiziranso za anthu amene tikufuna kukaphunzitsa. Amen. Amen. Ine ngati Mulungu wandiyitana ndiganizire mayitanidwe anga, koma pa nthawi yomweyo ndiganizirenso anthu amene Mulungu wandiyitanirako kuti ndipite ndikatumikire. Kodi zikumveka zimenezi? Ngati inuyo mwatembenuka mtima, monga tikuona kuti mpingo wathu ndi waung'ono, tangoyamba kumene dzanadzanali. Amen mpingo. Amen. Kuti tifikire muyezo wakuti mpingo mubwere khamu, tikufunika kupanga zinthu ziwiri. Chinthu choyamba, ifeyo ochepafe
ndamene mulungu watituma, ngati mmene mukuonera pa verse number 5 pa chapter number 5 verse 1, mulungu anatuma mwana wake Yesu ndi adampasa uthenga. Amen. Amen. So pano chimene ndili nachochi kuti chikafikire ku anthu, ineyo ndikufunika ndiyime pamalo abwino pamene ndingathandizike kuona anthu, komanso zindithandize kuti anthu andione bwinobwino. Amen. Kodi zikumveka eh? Amen. Mwa maulendo onse amene Yesu anakhala ku dziko lapansi pa zaka zitatu zimene yadalalikira, ngati pali malo amene aliyense adamuona, ndi malo awiri wokha m'Baibulo lonse. Malo ena limamuona ndi gulu lochepa limene lili pati, lili pamenepo. Mukumva nthawi zina kuti anthu ankapanikizana kumakankhana kuti amuone. Kuti zikumveka zimene. Anthu amaponda chimanga cha anthu m'minda kufafaniza mizera. Kunali milandu, wandipondera mzera wanga, wandiphera mbewu zanga, zinangwa kuthyoka, anthu pofuna kukaona Yesu. Koma si gulu lonse limene linkamuona, chifukwa Yesu anali msinkhu wa munthu ali ku dziko lapansi. Kazi kumveka zimenezi. Amen. Zimafunika kuti iyeyi aganize kuti ndikufunika kuti anthu amene ndikuwatumikira inenso andione. Ndi akudziwa kuti msonkhano uwu kukhala khamu. Amen. Choyamba tipeze kuti inuyo ndi amene mulungu wakudalirani mukhale pamalo poti anthu akuoneni. Amen. Amen. Mukhale ndi chimene mulungu akupatseni kuti anthu adzaone chimenechi. Musayiwale kuti anthu amene ankalondola Yesu sankafuna Yesuyo. Amen. Amen. Chifukwa anthu obadwa ngati Yesu m'mudzimu anali ambirimbiri. Kazi kumveka zimenezi. Amen. Anthu amaonekedwe ngati Yesu m'mudzimu anali ambirimbiri. Palibe chimene chikadakopa kupita kukangoona munthu woti wabadwa kuchoka kwa Mariya. Koma chimene chidakopa ndi chimene Yesuyi adali nacho. Amen mpingo. Ndi anthu ankafuna chiticho chimenechocho. Now, kodi inuyo muli nchani chimene chingapange kuti anthu m'mudzi pamene muli akopeke, kuti pamene mukupita inupo pakaoneke munthu okutsatirani kapena otsatira chinthu chimene muli nacho? Muli ncha? Amen. Mwachisanzo, bwandiona ine tikadalengeza kuti lero tikhala kwa mambakulu tikanazazo. Zikumveka eh? Koma tangovumbuluka ku nyumba lero kuti basi mene talepera ulendowu, basi tenti zango jomba, tenti khote apa tikapemphere. Amen. Amen. Koma mumaganiza kuti gulu lonse lija limene limabwera likamva kuti ataiba kupita apa limafuna kukaona chani? Ine mupeza kuti ayi, chifukwa anthu kunja kuno kuli anthu. Zikumveka zimene. Kunja kuno kuli anthu. Koma mukapeza kuti tikamanena kuti kuli anthuso sitimanenanso munthuyo ayi. Amen. Timanena chimene munthuyo ali nacho. Kazi kumveka zimenezi. Anthu amene amasewera mpira musatayike, ndili pa Mateyu chapter number 5 verse number 1, akuti iye ataona khamu anakwera pa phiri. Ndiye ndikuona kuti kodi khamu linkalondola Yesu kuti ali nchani? Amen mpingo. Amen. Ankalondola maonekedwe ake? Ndiye tapeza kuti ayi, anali nchimene Atate pomutuma adamupatsa ngati katundu. Ndiye chimene anampasacho ndi chimene chinkapangisa kuti gulu lambirimbiri lidzimulondola. Kodi zikumveka zimene? Amen. Mukapita ku dziko lapansi mukapeza amene amasewera mpira
amen. Amen. Mukapeza kuti anthu akamapita kumpira pamakhala chimene akufuna akaone. Zikumveka ere? Amen. Ndiye mumpira ndi chisanzo chabwino chimene ningakupatsire. Mapuleya 11 amene amalowa mgiraundi amakhala ndi luso losiyanasiyana lokwana 11. Maluso okwana 11 mbali imodzi, maluso okwana 11 mbali imodzi. Kazikumveka zimenezo? Amen. Ku ground timakaona maluso 22 ndi amene timapitira. Amene mumapita kumpira mumapita kukaona luso lingati 22 ndi limene anthu amapitira kukaliona. Zikumveka eti? Amen. Samakaona anthu 22 chifukwa anthu 11 mulipo kale kwanuko, mukhoza kumangoonana basi. Anthu 11 mwakwana, mukhoza kungoitana na muzako anthu 11 takwana basi. Paliso choti mungakalipire paka ndalama. Anthu 11 mulipo. 22 ndiwovuta kwa werenga anthu amene. So mungangoitana na 1 2 3 4 22 basi kukhala muno. Zingavute zimene. Titati titseke apa chitseko aposo chitseko kapenapo paime mwana wanga winayo yaime apa tinene kuti muzilandira makobiri. Anthu ulowa munomo tikuposa 22 alowa munthu chifukwa chake ncha chinthu china chache munomo mulibe. Muli anthu mulibe luso. Kazikumveka zimene? Amen. Muli anthu mulibe luso. Ndiye kuti ngati munthu amapita kukalipira mpira ndi kukaonera mpira amapita kukaonera cha luso. Ndiye kuti maluso 22 amakhala atasonkhana malo amodzi. Amen pingo. Amen. Ndimafuna pangani imeneyi masanano ndizilankhula nanu mwakachetechete mpaka pamene mpingo wa Mulungu utafika pakuphunzira ndi kumva chimene Mulungu watipatsa. Ndichozizira chotere koma ndikuchipereka kuti inuyo muyambe kukhala ndi kuzindikira kuti mpingo umakula chifukwa cha katundu amene iweyo uli naye. Amen. Amen. Kazikumveka kaya? Amen. Amen. Mpingo uno ungakule chifukwa cha maluso amene ifeyo chani tili nawo. Zikumveka eti? Amen. Ndibwerere kumpira komwe kuja. Mukapita kumpira kuli masapota. Asazakunamizeni. Munthu amalowa kusapota mpira chifukwa cha luso la munthu wina wake amene yeye lusolo linamugwira cha mtima. Zikumveka eti? Amen. Ndi anali timu iti imene ndiye kaya anasiya kuti mukundimva. Amen. Kaya anasiya munthuyo iwe umasalabe kuti koma kuti ukalowe chipani cha mpira chimene chocho unapita chifukwa cha maluso anthu. Kodi mukundimva eti? Amen. Kale dziko lino la Malawi tinali ndi matimu awiri amphamvu kwambiri ndi omwewo mpaka lero. Zikumveka tinali ndi Bata Bullets ndiye tinali ndi Limbe Leaf Wanderers. Iyi mukuti manoma lero. Zikumveka Amen. muzindimvesa pano. Akamayika chiwerengero cha anthu kuchoka chama 1975 ngani ndikukuyambirani ndiyambire 1975 kuchoka mu 1975 akapanga kafukufuku wakuchuluka kwa timu imene ili ndi masapota ambiri inkapezeka kuti Bata Bullets ndi imene inali ndi masapota ambiri chifukwa chakuti mu Bata Bullets mu kanthawi kena mkati mwa zaka munadzalowa anyamata aluso kwambiri koma mmodzi mwa aluso lambiri anali Kina Phiri. Kazikumveka kana? Amen. Amen. Atalowa Kina Phiri mu Bata Bullets kodi ndirande yonse inamba kusapota cha Bata Bullets chifukwa cha munthu. Kodi zikumveka zimene? Amen.
takhalakhala wandera zimene mukuitcha kuti limbe lifi munadzalowa anyamata masiku amenewo achina Stoko Dandize, masiku amenewo Michael Kaimfa, amasiku amenewo na kunali mapuleya ndi ngayi wale kwa achula koma anadzadziwika ali mu timu iyo gulisa fodyayi ya limbe lifi. Kazi kumveka kaya kwa limbe lifi ake ndiye mwe mukumbula lero koma ndi wakale. Anthu anachuluka kukhala matimu aja anayamba kukhala ndi masapota ambiri chifukwa cha amenewo. Koma tamverani panazatenga kanthawi Bata Bullets ija ngati ikupita kozizira pantunda kuna zapezeka banja lina limakhala pomwepa pa 18 papa, banja la abambo ena ake amatcha kuti Awaya. Ila anabereka mwana Hale Waya, kuzabereka mwana Lawrence Waya, ananga awiri. Ana awiri amene aja anathandiza banja la Waya linathandiza kuti Bata Bullets ikhale ndi masapota ambiri, koma kumpoto sankadziwikaso matimuwa. Koma kuti kumene kuja sopano anthu akumpoto nawonso ayambe kukonda timuyi ndi chifukwa cha mnyamata wawo amene anakantenga kukalonga uyu ndi kumutcha kuti Kinapi. Chifukwa anakampeza kukatimu kena amati Kiradi Kalonga ADD chakwina kwake uko ndumana akampeza Kina akusewera kuti kumeneko atantenga ndikumva kuti Kinapi akusewera mu Bata Bullets komanso mpaka national team kumpoto konse anayamba kusapota soja Bata Bullets. Kodi ankalondola munthu ankalondola luso. Amen. Ngati tidzakhale pampingo opanda luso limene Mulungu watipasa, mpingowo udzavutika kwambiri kuti ukhale ndi mamembala. Amen. Mpingowo udzavutika kwambiri kuti ukule chifukwa anthu sabwera kuzaona anthu anzawo, ayi anthu amabwera kuzaona cha luso. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Now kumpingo wa Mulungu anagawa maluso. Zikumveka eti? Anagawa maluso tatenga awiri atatu kumapeto aphunziroli. Koma ndibwerere pa vesi lija. Amen. Tamuona Yesu kuti wakwera pa phiri ataona makamu. Amen. Ndiye makamu anamulundula. Monga ndanena kuti anthu sankakafuna mnofu wa Yesu. Ayi. Apompomwe anthu amene anasonkhana pamenepa ambiri anali azungu. Azungu okaoka chikopa choyera na Yesu anabwera ngati mzungu. Panali chifukwa chokaonera na azungu okaoka. Koma Yesu adatenga luso la kumwamba limene silidapezekepo mwa mzungu wina aliyense obadwa ku dziko lapansi. Ndikuti muyambira pa Adamu ngati adali mzungu, kaya obadwa woyamba sa Adamu kunali anthu ena kalero kumbuyo kwa Adamu, muyambirebenso pamenepo mupeza kuti Yesu Khristu adali ndi luso limene silinali mwa iye chifukwa cha chikopa. Amen. Kodi zikumveka zimene? Anali ndi luso lochokera kuja kumwamba. Ndi limene pa verse number 1 ya Mateyu chapter number 2 mukumva kuti khamu linayamba kuta kumtsata iye. Kodi zikumveka zimene? Ena umutsata ankamutsata chifukwa cha mbiri. Kodi zikumveka zimene? Chifukwa cha mbiri. Kungomva kokha kuti zimene anapanga kwina ndiye lero ali pakaphiri akoko kazitona gulu la mbiri linafuna kupita kuti kukaona kumeneko. Kodi zikumveka zimene? Zikumveka zimene? Anthu ankapondana chifukwa cha mbiri.
mbiri yanje amamva zimene Yesu anachitapo ali ku dziko lapansi zinapanga munthu kudabwa ndi kuganiza kuti palibe china tingachite koma amene timulondole tikaone chimene watibweresera. Amen. Kodi ndikumveka ine? Amen. Ndiye kuti ngati mukuliona khamu pamenepo likulondola chani? Luso. Sindikutalikira ndilimo muno mu mpingo mmene tililimu. Khamu lonseli mukulionali limalondola luso koma la munthu ja mmodzi. Ndithu mpingo musaziderere pamene mulipo. Iniyo mungopempha Mulungu akupaseni luso la kuntchito yake. Amen. Amen. La kwana limenelo kuyitanisa cha makamu oti abwera adzaonecha luso. Koma mkamabwera nokha kuti bola ndi ubwera kudzapemphera mmene mulili mulibe chilichonse. Business imene yavuta. Chifukwa ndi chimozimozi kuti mukupita pansika popanda chimene mwaoda palibe chimene mukukayala. Sindikuganiza kuti munthu angabwere kuzakufunsa utangoyima pansikapo chonchi pamwamba kulu kaya ndi pansika wanji wayima ungoyima chonchi ba. Afusa. Chaimeni musika wandilandi akafusa. Kaya mpano pa njiri afusa. Kaya mpano pa bunda afusa. Kaya mpano pa pangona afusa munthu utangoyima. Amafunsa munthu amene wayala cha malonda ndi amati mukupanga bwanji. Kazi kumveka zimenezi. Ndiye kuti chapter chimenechi verse limeneli musadabwe kuti gulu lidamulondola Yesu pa phiri. Tamverani. Gululi linali ndi mudzi ndipo linkakhala cha mudzi. Koma analolera kutuluka mudzi ulendo kucha kuphiri kulondola cha kulondola Yesu. Chifukwa cha luso limene Yesu analitenga kwa Atate wake. Amen. Amen. Muziganizire nokha mmene mwakhaliramu kuti Ambuye mmene mwandiyitana mwandipasa luso lanji. Amen. Limene lingapangitse kuti mudzi muno pa trading pano wina nkubwera kufuna kudzamva luso liti limenelo. Kodi zikumveka zimene? Mwandipasa luso lanji. Amen mpingo. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. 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 Ndibwereze. Mutatha kuyitanidwa chifukwa ndinu anthu oyera mtima. Amen mpingo. Amen. Mutatha kutembenuka mtima ndikupanga chisankho chozapemphera. Musamayiwale kufunsa kwa Mulungu. Ambuye mwandipasa cha luso lanji. Lakuti munthu angabwere kufuna luso liti limenelo. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Anyamata ino. Tapitani ku Nchesi, mukafike Nchesi Street, Mabokosi Street. Mukapeza kuli mabokosi amaliro, ukuso kuli mabokosi acha? Amaliro. Anayalamo nkhata, komanso mabokosi okhomeratu chire ali ready. Kuti mukangogula kukamuyika nzanu amene omwelira kumapita naye. Kodi zikumveka zimene? Ndithu chinthu chakuti tikudziwiratu kuti tukataya kunthaka. Amen. Amen. Koma akatuma abanja kukagula bokosi musapite ni mukachita chidwi. Mukapeza anthu kupita pa shop iyi ya mabokosi kuligwira kusegula kuseka silabwino. Chokata yacho kupita pena kusegula kuseka silacha azimayi aluso amagwira nkhata waona kuipanga akuitembenuza ngale akupanga ngati chiwongolero chonchi sanaluke bwino yosalimba kusiya kuchoka huku komo ndikomo mwaona shop by shop okala by okala nene maokala mogulisa mabokosi okala ili yose mabokosi amaliro kuima akagula pacha lagwira mtima aitanizana mumva kuti mwaliona luso ndilotani ndilofuni onse aja ni mabokosi koma nawo ofedwa akamakagula mabokosi pa Nchesi amatsata ja luso kuti bokosili lapangidwa bwanji. Sikuveka Amen. Tinasegula lina titaferedwa kupeza misomali ili chang'alanga
Nkati mabokosi koma misomali ili changala. Amangwetu ngakale uli ntembo tikukayikamo koma uzikabayidwa taganiza mpaka nakumvera chisoni ntembo kuti usakabayidwa ntembo uzikabayidwa tikangoyikamo ntembo uzikabayidwa ndi misomali tinalisiya kukayang'ana cha luso likufunika ndipo anyamata amakoma mabokosi pa mchesi acha safana na luso ndilosiyana kwambiri. Zikumveka Amen. Luso lomwero lamapangidwa amabokosi ndi limene limapanganso kuti likapita pansi pa nthaka likasiyane zaka, likasiyane myezi, likasiyane masiku owolera. Kodi zikumveka zimene? Amen. Zikumveka Amen. Luso ndilofunikira. Amen. Amen. Inuyo mutangopita kukangokoma bokosi loti angopaka vanish kukalika mmanda ndi 14 days chiso cha nyenya akolo anu ayamba kali kudyedwa ndi chiso cha nyenya 14 days. Zikumveka Amen. Tengani la ujini lokhala ndi fomaika kuterera kuja kwa kafomaika mamata kaja chiso chimambo chavutika. Luso ndi chinthu chofunikira kwambiri, ndi chimene anthu ankalondola kwa Yesu pa vesi liti limene liti. Amen mpingo. Amen. Akuti ataona makamu anakwera paja paphiri. Amen. Amen. Waona makamu ndi akukwera paja paphiri. Sono makamu pomulondola Yesu ankalondola chinthu chimene mudzi umenewu sichinakhalenso. Chinthu china ndikulimbikitseni, amamulondola itu ndi mnyamata. Zikumveka Amen. simumayimva nkhani yakulu amenayi kuti ku dziko lapansi anakhala zaka zinga sate firi Oya 33. 30 amabatizika zaka zitatu zolola. sate ndi pamene amakabatiza. Ku dziko lapansi zonse timamvazi anazipanga zaka zinga 33. zaka zitatu. Zonse zalembedwa m'Baibulo kulalikira zaka zitatu. Atangobatizidwa chaka cha nambala sate anayamba kuta kulalikira. Analalikira zaka zinga zitatu zata. Zikumveka Amen. Nthawi zinaso kukhalisa mbafa sikuyera. Amen. Zikumveka Amen. koma kusamba. Amen pinga. Amen. Kukulu nkhani yomweyo iyayi. Zikumveka? Amen. Kukapanga basi pitani mwamaliza ntchitoyo. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Po dziko lapansi zinthu zonse ndi za nthawi yochepa. Yesu anapanga zache pa zaka zinga zitatu. Sadayembekezere kuti mapulojekiti ake onse athe. Ndi pamene zimaziwikira kuti zinthu zakulu aja zinali zotumidwa ndi Mulungu. Zikumveka Amen. Ku zaka zitatu akanakwanisa kumanga mashopu. Vidiye zikanatheka. Akanakwanisa kusonganiza ndalama zoti agule galimoto 3 years zikanakwana. Malole anayi zikanatheka. Majeti okwera ndege zikanatheka 3 years yomwe. Nyumba za nyanja za makoti 3 years yomwe. Ya ma area ku 43 ku 44 mayadi zikanatheka zaka zitatu zikanatheka. Iwo analalikira uthenga wabwino zakwana nkunyamuka kumapita. Kodi sikumveka namu? Amen. Kumakhala ndi muyezo Ambuye akakuita nani pa zinthu zanu. Amen mpingo. Amen. Kodi sikumveka zimene? Amen. Muyezo okwanira wakwana alalikira apita. Ndimafuna mfundo iyi osati ndikunenayi koma ndimati zaka zinali 33 pamene imalembedwa nkhani iti imene kanchaka cha nambala 33 chomwecho ichi kati si cha nambala 32 chimene akulembera chapter chiti chimenechi.
makosana baibulo likutiuza kuti amene adamulondola Yesu anali makamu. Amen. Mbiri kunena kuti pamalo pamenepa panali ochokera ku banja la Zebedayo, panali akubanja la Filipo, mtundu wa Filipo mmozi ndi kutchulawa nda ena mwa anyamata 12 aja. Zikumveka amene ali ophunzira Yesu. Mukuziwa iwo aja kuti ankachokera kolekana ngati muchatisankhira ma MP sitasankha ena tasankha koma osaja ali ku nyumba ya malamulo yeti akuchokera zigawo zonse zingati. Gulu limene lija linkachokera ku zigawo zonse 4 za dziko la masiku a Yesu. Ndiye mitundu yawo ya iwo aja ophunzira Zebedayo, Filipo ankachokera ku fuko limene anthu ake ankakhalisa zaka zambiri. Ndiye gulu lina la anthu amene adafika pamene paja anali okalamba komanso akuluakulu misinkhu osagwirizana ndija. Ine funso langa limati mdala ngati uyu akufuna chani kwa mwana wa zaka 33? Kodi zikumveka zimene? Amen. Agogo ngati amene ajawo mpaka nakukwera nawo phiri kukakhala pansi kukamvesera zimene Yesu akunena, kukamvesera zolankhula za mwana zaka zinga 33. Kodi zikumveka namu? Mukapeza kuti sikunali kuchuluka kwa zaka kapena kuchepa kwa zaka. Leronso ndikusimikizireni sikuchepa kwa zaka kapena kuchuluka kwa zaka, koma chimene muli nacho mukavomera kuti ndi luso limene Mulungu adamupasa, limene lidayitanisa anthu a misinkhu yonse kubwera pamalo. Kodi ndikumveka ine? Amen. Apa ndikulimbikitsa kuti tikatembenuka mtima tizimpempha Mulungu azitigawira kosocha luso. Amen. Kodi zikumveka chifukwa limeneli ndi limene Mulungu amalondola. Amen mpingo. Tamvera ni chinthu ichi. Baibulo la gawa akakutengani ndikukuyitanani inuyo, amagawa zipangizo zoti anthu agwirise ntchito zimene ndi luso limene amagawira gulu limene limatchedwa kuti akhristu. Ndiye mmenemu muli chipangizo chimodzi chimene ukalowa kampani yotchedwa kutembenuka mtima, inoyo ndi kukamba nayo, muli chida chimodzi chimene aliyense amafunika kuti achigwirise ntchito. Amen. Chida chimenecho chimatchedwa kuti kupemphera. Amen. Baibulo limanena kuti pempherani kosalekeza. Now chida chimenecho chotchedwa kuti pemphero ndiye chipangizo chimene Mulungu anachitenga ndi kuchiyika pakati pathu. Amen. Chida ichichi chimene chimatchedwa kuti pemphero ndi limodzi mwa luso limene Yesu ankabwera ku dziko lapansi adapatsidwa ndi Atate yake ku dziko la chani lino lapansi. Kodi zikumveka mpingomo? Anampasa cha luso lotchedwa cha pemphero. Amen mpingo. Amen. Tadikira ndikuze pempheroli ndi limene limakalowa mu mphaso zolekanalekana mmene mwayitanidwamu ndi Mulungu ndi kukhala mmene takhaliramu. Mulungu wakupasani, koma chimene chikalipange mphasoyo kuti kataketake ndi pamene inuyo muyamba kupemphera mwachisanzo. Pa mpingo panopa patangokhala kuti pali mnyamata mmodzi ameneyo akumati akampeza munthu odwala kulowa m'mudzimu kumpempherera kuchira pompopompo. Kodi zikumveka zimene? Akangobwera munthu kuti adzampempherere kumpempherera kuchira pati pomwepo. Mukuliona lusolo?
Mwaliona lusolo? Amen. Aha. Ndiye sopano taonani. Mbiri ndiye iyambe kumveka kunoko tili kumudzi kuno. Amen. Amen. Payambe kumveka kuti pampingo paja muli Nyamata. Iwe umata kupita ukusimphina koma kukupempherera ukabwera uligwa. Mukulimva lusolo? Amen. Mukuganiza kuti malo ano tingamakwane kupempherera? Ajepo. Tingakwane? Chifukwa chacha? Cha luso. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Phunziro limene tikuphunzira zikulu la mpingo tikuchoka pa buku la Mateyu chapter number 5. Amen. Amen. Pamene tapeza kuti Yesu ataona khamu anakwera verse number 1 anakwera pacha paphiri. Ndiye tikufunsana muno ndi kuphunzitsana kuti poti Yesu anali mzungu opita pawonso pa tsiku limene ambiriso anali cha azungu. Azungu okaoka angalondolani kukaonana. Ndiye tapeza kuti ayi anthu akuda tokha tingalondole kukaonana. Tapeza kuti ayi ndiye tinatenga kaye kumpira kuperekera chisanzo. Amen. Amen. Tinapeza kuti kumpira kumalowa anthu 11 kwina kuso anthu anga 11. Ndiye ndimati bwanji titayesera mmudzi muno iniyo mutenga anthu 11 amuzi uso atenga anthu 11 mukangwayikapo kodi anthu abwera? Ndiye timaona kuti ngati anthu sangabwere ndiye kuti chimene munthu amalondola kumpira salondola munthu koma amalondola luso. Mwanjira ina mumpira mumasonkhana maluso 22. Ndiye kuti anthu onse amapita kukalipira mpiracha amalondola maluso angati 22. Uku 11 osati anthu koma lusolo, ukuso 11 osati anthu koma lusolo. Ndiye kuti luso ndi limene limapangisa anthu kukaonera mpira uja azikaonera maluso 22 akupikisana maluso anga 22. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye ndimati Yesu sana mulondole chifukwa kuti anali mzungu koma pochoka kwawo anabwera ndi luso. Luso limene silinapezeke mwa mzungu aliyense chiyambire cha dziko lapansi mpaka pa nthawi imene iye anabwera. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye timaluso timeneti anayamba kutionesa ali wang'ono tsiku lina wake akuti tangotenga ni mazi. Zikumveka tangotenga ni cha mazi basi zitini za mazi kuzungulira uku basi. Amayi yache ankadziwa kuti kamwana kameneka ndikacha ndikaluso chifukwa tsiku lina ndikukalondola pa benchi ya matabwa akukhoma mipando ndi atate wache nakakapeza katabwa kakafupi chonchi akuta akulisolo tabwa latalika. Ngakhala bambo ache tikagona mazulo amalongosola za mwanayi kuti izimene amachita uyuyu mukuti maniwero izimene amachita manze ku benchi olo ine zimandibalalisa. Zikumveka amapanga zoti anali ine tumeni macheka tabwa lija basi ndazapezeka kuti nditere chochi ndangoona walinyamula basi latalika mpaka tinadula mapisa awiri. Iye yaliinde kaya mwana wache ndiuti ndi amene yuyu. So pano mbiri imene Yosefe adakalongosola kwa akazi ache Mariya ndi imene Mariya anaitenga kupita nayo pa msonkhano wa anthu kuli ukwati kunali pwanthu akuti. Zikumveka zakumwa zatani zatha. Zikumveka anthu ali bibi koma mbiri yayenda kale mudzi kuti mudzi muno munabadwa mwana wa luso. Zikumveka ena ndiye kuti atamva kuti kuphwando limene likamwana kaluso kaja kapita nawo ndi pamene anthu amachoka midzi ya kutali ulendo kukafika pati pamene popo. Amen. Kulondola cha luso. Ana Mulungu ndimati likadzangopezeka luso pano muzizaona anthu ochokera kumpoto siku la Sabata
kuzapembeza pano. Zikumveka anthu azizachokera kumusi kwathu kulekishirwa kuzapembeza pati, azizabwereratu lachisanu kulondola cha luso. Anthu amene anasonkhana pa phwando limeneli sankangolondola thobwa lokha, amen, koma anamva kuti ukabwera mwana wa chanucha, ndiye ena ankangobwera kuti akaone mwana wa luso. Amen pino. Kodi zikumveka namu? Amen. Ine ndimanena kuti tiyeni pamene titatha kutembenuka mtima, Mulungu atipase chimene tikuchipeza pa verse number 1 ya Mateyu chapter number 5 chakuti khamu limulondole. Zikumveka chifukwa sikuti anangolondola ayi, anachoka mmudzi, msonkhano umakachitikira pa phiri mpakhomo pa munthu, koma anthu anachoka mmudzi kumulondola pati pa phiri pomwepo. Ndiye lusolo ndi limene lili lotani lofunikira, limene inuyo mutatha kutembenuka mtima timpemphe kuti Mulungu atipase luso liti lime pawekha. Uzikhala ndi funso kuti Ambuye ine munandipasa luso lanji? Amen pingo. Kodi zikumveka ineyo sindiba, munthu une sindimwa, munthu une sindinama, zonse zimene munanena kuti zikufunika munthu okapita kumwamba, ine zimene zozo ndimapanga. Koma chikunditsalira ndipaseni chani? Luso lanu. Amen. Kodi zikumveka mukazayamba kulandira luso limenelo ndi pamene tidzayambe kuona khamu. Amen pingo. Amen. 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 Ifeyo tili ndizochita zathu mu kampani ya kumwamba, muli zotani zawo? Zochita zawo. Amen pingo. Zikumveka mwaona zathu aja atumwi ataitanidwa anyamata 11 aja, iwo aja ankanyamuka amapita ku phiri kokapemphera. Zikumveka akamapemphera amacherezana khutu, ena manyang'a ukamva kumene kukupemphera Mateyu. Wasiya kupemphera zachezi akumvesera zimene akupemphera nda Mateyu. Angati munthu yuyu ali ndi china chimene akuchiona chosiyana ndi chimene ine ndikuchita. Tiyena abwerere mmudzi, kukangoti kuli maliro amati koma Mateyu chifukwa ali ndi luso. Zikumveka loti akayima pa maliro Mateyu amapanga ofedwa ndi osafedwa, koma onse amene asonkhana kuona Mulungu. Zimene Mateyu amafotokoza pa maliro a mpingo wa pa abale. Kazikumveka zimenezo? Koma luso linali ndi Filipo, linali lodabwisa kwambiri. Filipo abale amati akasemphana, koma ngati simunakanganeponso, ngati nkhala pakati angakhale Filipo. Pamakhala ngati kuti nkhaniyo sinachitike. Inuyo mukuchoka kwanu, kuchoka kuti uthenga wayenda, auje tikakumani, tikakonze nkhani ya pampingo, anthu sakugwirizana. Kodi anthu aja makangana akukayikira. Mukukayika zona makangana tome. Inu Barnaba ndi Paulo anaenda bwino nyama anaenda bwino. Munali kukangana. Mumamva makalata a Paulo? Mumuuza kula kumeneko akamabwera nditengere chofunda akugwirizana. Kodi zikumveka zimene? Kodi ine mukundiyesa ine kuti nabwera kuza kupemphani, ine ndimagwira ntchito ndi chani ine? Ndikulu ikotu kani chati ndi ikulu kuselitu kunali kutirana mphepo kani za makobi. Mugwirizwa kani mene? Kani za makobi kunali kutirana cha mphepo. Ndikufuna kutanthauza chani? Munthu ngati sakhala ndi luso, kupemphera konse kumene tikupemphera kumakapherezera mwa ine ndekha, nkumanyamuka kupita kumwamba, koma popanda chimene ndapindula ko moyo wina.
ndi luso limene limathandizira kuti likapindule moyo wina kuti udzakhalenso ngati ineyo. Amen. Ndiye ife ngati mpingo waung'ono umene ukukula tikuyenera kumpempha Mulungu kuti pa mpingo pano Mulungu agawepo cha luso. Amen. Kodi zikumveka eti? Amen. Ndiye Bible pamenepo latiuza kuti anali pa phiri ataona cha khamu. Amen. Chinampanga Yesu kuti apite ku phiri ndi cha ataona cha khamu. Amen. Chifukwa palibe chilichonse chimene iniyo mukuona olo stepe simungatenge kupita kukapita ku phiri. Amen. Chilipo muona inu? Sopano utumiki ndi utumiki mapemphero ndi mapemphero oloka masomphenya oloka mozi kokha osakhala nako kungokhala kuti tikapita kumene kuja kumabwera atwaibu makosana mpingo usukula. Amen. Inuyo mpaka mutayamba kuona. Amen mpingo. Verse number 1. Verse number 1. Ndipo mmene iye anaona makamu anakwera mphiri, ndipo mmene iye anakhala pansi anadza kwa iye ophunzira ache. Tamverani. Bible likuti ndipo mmene iye anaona makamu anakwera cha mphiri. Choyamba waona cha makamu. Koma nkhani mukaifufuza ikupasani kubalalika pang'ono chifukwa chimene chankweza Yesu ku phiri si ophunzira iya. Amen. Wakwera ku phiri chifukwa waona cha makamu. Amen. Koma mmene ophunzira anangomuona kuti Yesu akupita ku phiri nawonso anatenga mbali kupita direction yakumene Yesu amata. Kodi zikumveka zimene? Tili ndi anthu ena sakuona kumene Yesu akupita koma akufuna kumene iwo akupita Yesu azilondola kuti. Kodi zikumveka zimene? Amen. Zimene mufuna inu ndi zimene mufuna kuti Yesu azizilondola. Inu simukufuna kulondola kumene kukupita Yesu koma umafuna kuti Yesu azikulondola nda iweyo. Amen. Mu uchimo mwako momo ukufuna Mulungu aziona mucha aziyenda uli mu uchimo mwako ndiye uzimuitana Mulungu akale thandizo mu uchimo mwakomo. Mulungu sandiyankha nayamba kupemphera ndikale Mulungu sandiyankha kumapanga kuti iweyo suli muza Mulungu uli muzako koma ukufuna zabwino za Mulungu zikupeze uli muzinthu zota. Taoneni zimene akupanga anzathu pano. Bible likuti anangonyamuka makosana amenewa ndi kumulondola Yesu. Amen. Kodi zikumveka zimene? So pano verse limeneli likundipasa ndime yoyambirira imene ndimayamba nayo ngati kupereka malonje aphunziro lathu. Amen. Tikuphunzira ndi malonje anu ndi kupereka anu pa ola lonseli kuti Yesu adali ndi luso ndi limene ophunzira ndi makamu anamulondola nalo. Amen. Mpaka ninafunsa kuti anthu azaka 60 chakuti ena azaka 81 ochokera ku fuko la Filipo uyuyo amene anapita kumulondola Yesu. Kodi zikumveka zimene? Kantundu kachina Zabedayo kamene kadali ni nkhalamba kwawo umudzi kwawo kankamulondola Yesu. Nafunsa kuti kodi Yesu adali ndi zaka zingati? Tapeza kuti zikhala ngati sizikupitirira 33. Yeti zimapitirira pamene pangati kangati nimene zimamvekera m'Baibulomu ndiye ndimati ndiye kuti tu munthu uyu anali mnyamata. Yeti inenso ndakalamba kopya ndi Yesu tikantengera pa umoyo umene anazakhala ku dziko lino lapansi. Amen. Koma mpaka na anthu azaka 80 ndikumamulondola ankalondola mnyamatayu
mupeza kuti ayi anali ndi luso limene munthu wa zaka 80 analibe, anali ndi luso limene munthu wa zaka 70 ankalifuna. Amen. Tiyeni gawo loyamba lino tiphunzire kuti munthu afunika, ameni mpingo, azikhala ndi luso. Kodi inu luso lanu ndiliti? Amen. Inuyo luso lanu ndiliti? Tiyeni tifike tsopano pa verse number 2. Verse number 2. Ndipo anatsegula pakamwa nawaphunzitsa iwo nati. Verse number 3. Amen. Amen. Ndipo iye anatsegula pakamwa nawaphunzitsa iwo nati. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ana Mulungu sudzakula mpingo mpaka mutatsegula pakamwa. Amen. Amen. Ameni. Amen. Nthenda imeneyi sidzachoka mpaka mutatsegula pakamwa. Amen. Kuti kumvana zimene. Amen. Ndithu palibe chilichonse chimene mudzachione chimene so anthu azachidziwe kwa inu mpaka mudzatsegule pakamwa. Amen. Kodi ine Twaibu kunalibe? Zaka zonsezi kunalibe? Munayamba kundimva pamene ndinayamba kutsegula pakamwa. Mpaka pamene mudzatsegule pakamwa. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Na ndi udindo wa ife kuyenda m'midzimu titsegule pakamwa. Kuti aliyense wa ife pamene pa mzimayi, msungwana, bambo, tikalowa m'mudzimu tiyambe kutsegula pakamwa. Mundivomereza pofika Disembala papolo iyi pazakhala patafika anthu. Amen. Amen. Kodi zikumveka? Amen. Papolo iyi pazamba kufika anthu. Chifukwa kamwa ndi imene imayitana anthu. Amen mpingo. Amen. Kamwa ndi imene imayamba kuulula kuti ndinu otembenuka mtima zoona chikhalidwe tachiona. Koma kamwa ndi imene imayamba kuulula mphaso, luso limene Mulungu anakupasani limadziwika mukayamba kutsegula pakamwa. Amen mpingo. Amen. Koma ndi chinthu china pamenepa. Baibulo likutiuza pamenepa kuti ndipo Yesu anatsegula pakamwa nati. Amen. Amen. Dziko lapansi lino kuli zinthu ziwiri kapena zitatu zimene zikutsegula pakamwa kuti anthu akayambe kumva. Amen. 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 Kodi mpingo ku dziko lonse lapansi mu gawo langa lachiwiri la chiphunzitso cha paphiri mundilola ineyo ngati mphunzitsi ndikutukuleni maso ku zimene zatsegula pakamwa lero? Amen. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka? Ngati anthu ambiri ali mbali ya Satana ndi chifukwa chakuti Satana watsegula pakamwa. Amen. Ngati anthu ambiri sakutembenuka mtima ndi chifukwa chakuti Mkhristu watseka pakamwa. Amen mpingo. Amen. Zikumveka? Amen. Ndiye Lucifer ndamene watsegula nayenso pakamwa pake ali ndi zimene akulankhula. Amen. Amen. Kodi mmene Lucifer watsegula pakamwa mukuumva uthenga umene ukuyenda ku dziko lapansi? Kunja kuno ukumveka uthenga koma wa Lucifer chifukwa Satana watsegula pakamwa. Amen mpingo. Amen. Ine mundilole kuti inu ndi ine ngati ana Mulungu titengere chisanzo cha verse number 2. Yesu ataliona khamu la msonkhanira adayenera iyeyi kutsegula pakamwa. Koma kuti atsegule pakamwa Yesu ankaona mipingo iwiri ili pakati pake.
amen. Amen. Mpingo woyamba ndi wawophunzira owerengeka osapitilira 12. Amen. Amen. Amene anali omuzungulira anathandiza kuti Yesu atsegule pakamwa chifukwa amamva kalechi, amamva kulimbikitsika chifukwa anzache amuzungulira pafupi. Amen. Amen. Ubale umene unalipo pakati pa Yesu ndi ophunzira ndi umene unapangisa kuti Yesu Kristu atsegule pakamwa, kutsegulira makamu amene sankadziwa kuti wabwino ndani, chigawenga ndani, mfiti ndani, nanga amene wabwera kudzandipala pakamwa ndani. Zikumveka? Amen. Chifukwa muna mtindi wa khamu limeneli alembi ndi Afarisi anali muti? Amen. Anali Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Amen. Anzatu achipembedzo cha Chiyuda akusunagoge anali muti? Momwemo. Musayiwale kuti gulu lodana naye linkapita kulikonse kumene Yesu amata kukapanga rekodi ma mistake kuti akapereke kuboma. Ulaliki uliwonse amakawukhalira pansi ku Sanhedrin zimene Yesu walankhula. Kodi zikumveka zimene? Amen. Apa akuti iyeyo ndi mwana wa Mulungu. Mukumva? Mukumva? Akuti ni mwana wa Mulungu. Zosateka. Koma tatiyeni sipakukwanira iye. Kodi zikumveka zimene? Amen. Amudikirire akalalikire sokuti kwina. Na zakuti amalondedwa ndipo kulikonse kumene Yesu akupita kumakhala adani, zimenezo Yesu amadziwa. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Ine si Yesu koma ningakupaseni chisanzo cha ineyo. Zikumveka Amen. Siku limenelo ndalowa mu Blantyre. Ndiye ndinkapita kulunzu koma kumalowera ngati chakumalire ndi Mulanje ndi Chilazulo. Nangoyi wala mudzi. Koma anyamata mu Blantyre azinzanga amene anadalitsika atamva audio adandiperekeza ulendo kumeneko. Ndiye ulali kumene ndidakalalikira kumeneko zojambula zomwezi tinajambula. Ndiye kuti kunali munthu amenenso ankajambula. Kodi zikumveka zimene? Amen. Nditabwera kuno kulilongwe ndi pamene ankabwera mkulu wa mpingo wa chipembedzo cha Chikatolika ogwira ntchito ku parishi yaikulu ya Maula. Ndikubwera kundiuza kuti m'bale wanga iwe takulira limodzi mu 23. Ndikukuziwa zimene mmakalankhula uku zulo mabishop amazimvera. Mukamalankhula nkhani zokhuzana ndi Akatolika bwino akudula ndi pakosi. Ine unena zonali inde ine kuzizimuka mantha kundigwira. Zakhala bwanji osaziwa kuti ku Blantyre kumene ndinapita kuja obwera kumeneko sanali onse ofuna kuzamvera mawu. Linali khamu. Amen. Amen. Kodi zikumveka Amen. Linali chani limeneli? Linali khamu. Zikumveka 2018 2019 ndapita kumanyundo. Kumanyundo ndi dera lina la Nkhata Bay. Kula abale yena kumeneko abalanza athu mtima amene anatsimikiza kupembeza Mulungu mosasinthika ali ku country uku. Achina Gondwe ndanzawo ndachinateka. Ndiye tidali kumeneko. Mene ankati brother Twibe imirirani apa. Muyambe kuphunzisa. Sitinaziwe kuti kunali khamu. Zikumveka Ndiye ine namasuka poona kuti tose tili pano nda Khristu lokatoka. Zikumveka Iyi akulu ndiye kunali kuphetula za Chisilamu. Nalula Chisilamu chicha musamango chiona. Zonena kuchilankhula Chisilamu changa ndachisiya chicha. Zikumveka kodi zimene? Amen. Zimene ndinkamasuka kotheratu poganiza kuti osewa nda Khristu anzanga ndipo tili kuno kumidzi kuchire so after all kunkhalango kulibe magesi. Zikumveka kulibe so network. Pamene pali chali chimenecho
palibe socha pakampo pena pake. Ine ndadalira kuti nabwera kuno osewa nda Khristu kokha. Ine nimasuke kwachenjeza anzangawa komanso ndaziwise kumene kuchoka ine. Akulu na masukali linalira chisanu ndayamba mamawa mwini kumasuka upwetula za chipembezo chakwatu masana. Akulu mkulu ameneyo anangotenga maaudio wa asiku limene lili mene anzake timapita kokasegulira Sabata, iye anapita pantunda pakapiri pamene amadziwa kuti pali network yapa ndikutumiza maaudio pa zikumveka. Ndipo tumiza apa akutumizira nsilamu sopa nsika amene anali zake amene amakangana naye kaya amene amamvana naye kaya zikakhala bwanji anongofikira kutumizira ameneyu. Kodi zikumveka zimene? Ameneyu anangotenga zimenezi ndikuzitumiza ku radio Isilamu. Pali chabwino? Kodi zikumveka? Akulu la Sabata taweruka anyamata kumene kwakuti ayi niyo munyamuka mawa amagali moto awo amanyamuka nsonkhano meetup yata. Ine nanyamuka Sunday andipasa transport ndakwera matola ndafika mu Mzuzu. Mene ndinangofika mu Mzuzu ndili ku network koma ino ndinamva foni ikuchokera kwa chemwali yanga achimwene kodi muli kuti. Ina ndinati tuende kuzuzu kwa chani sikani pamene popo mutawe sizili bwino tukuno inu malangula chani inu mutipwetekesa tukuno zinthu sizili bwino. Anthu akuchoka mu mzikiti ulendo kachemwali yanga kukafusa mafuso uyuyuyu ndiye chani. Kodi zikumveka zimene? Nzanga wapa mtima amene ndimacheza naye ineyu amene waimva kale wayamba kale kutumiza maaudio ainetu nimacheza naye koma nimango ndagwa kwambiri. Nzanga amene nimacheza chimati chida ndimandagwa anayamba kutumiza mautenga na Yesu kupemerera moto mukafuna pamakhala iye ndikuziwapo. Kodi zikumveka zimene? Muzi simuli bwino. Kodi zikumveka zimene? Ndizikafika kunyumba ndikale msikana ndabwera ndikasikana kakumwa amazi kakhala kumapeto kwagoneka kodera po kameneko. Amene ni mwana wa Ineso, ni mwana wa akulu wao awa. Kuzumveka edi? Ayayawa ali ni kulu wao. Nde kulu wao yo mwana wache ndiuti? Nda amene ni mulamu wanga. Amene bayi acha nandi bilaso fona aliwa ulikuti. Kuno ndia usabwere. Ine zakhala banja ali ikwavuta andu akubwera kuzandifusa ine pano zaiwe zinthu sizili bwino. Kodi zikumveka zimene? Amen. Linali khamu limapita kumulondola Yesu koma munali akazitape koma Yesu ikuti amasuke chonchi amadalira 12 munthu amakhala ndi anzake. Amen pia. Amen. So ndikukudabwaniso kuti anzanga nuso nanu uzache wacheso sukulongosuka so. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Tizikhala chocho. Ngati tili ni magulupu tili ni maadmin nje kuti anzanga ine ndida muyamba maadmin kundikapa nje kuti zinthu zili pabwino. Anzanga ine ndinuyo muyamba iniyo kundikapa ine ineyo ndiyambe kwakapa maadmin azanga. Ifeyo ndi amene tikufunika tipange kaicha umozi. Zikumveka edi? Amen. Kuti ineyo ndi masuke bwino. Amen. Ndi masuka chifukwa cha first 11. Amen pingu. Amen. Ime ndikuziwa kuti gulu ilili ndilangula mene ngata akuluwa kuti ayasamule pakamwa anayamba kuona kai 12 amaziwa kuti ngati ngaunjikane niyala pano andile alipati alipompa. Amen. Amen. Ngati panga kale chipongwe pano chiyambira pati chiyambira pompano. Kodi zikumveka namu? Amen. Zonsezi ndikufotokoza kuti Bible likuti anayasamula pakamwa koma verse 1
kunapita khamu pamodzi ndi ophunzira. Ine ndimati ndikulimbitseni mtima na inu kuti munomo tasonkhana muno Mulungu akudalira luso lathu ndipo watipasa kamwa kuti tiyasamule. Koma nthawi zina zimakhala bwino anthu amene muli pa chikhulupiriro chimodzi kupangana support kuti kamwa ya munthu wina itankhule. Amen. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Kamwa ya munthu wina itankhule ndi pamene ukumva cha support. Kodi zikumveka zimene? Amen. So pano ine ndalandira mantha amenewa 2019 ndikuyenda njira, koma ngakhale ndimayenda njira ndili ndi mantha chonchi, ndikuyenda njira momwemo ndinayamba kulandira mafoni kuchoka ku South Africa. Zikumveka Amen. awina kwangu ndipasa namba yanga ataibu ndinu musadandaule iyayi pamene mulipo ingonyamukani mupite pamwanza muyenda opanda passport transport akutenga ni tawani kuno malo khala alipo ine opanda passport alinde muzibwera foko malaiko ndi akuphani sikuli bwino kwavuta kumene ine hayi kumalaiko kuno ndekwa tanidi ineso ndekha kumachita kuzika kuti koma kumalaiko kuno kwatani kumalaiko kuno kwavuta. Kodi zikumveka zimene? Amen. Anyamata ino inatu sindikuonjezera chifukwa mmene ndimakafika ku nyumba ndamva kuti anyamata angotuluka mu 23 muzikiti machesi awo mmanja ulendo achemwali anga panda wa uloli wasekera kongo yose mutu bu. Kodi zikumveka zimene? Amen. Siti kukaika konse sono tamvera ine ndinayamba kumva kuti fucking ndisaope uyu wina kundimbira kuti musadandaule ngati pamene mulipo ndikutumizireni drama mungokwera bwato la makanjira pasengapi muoloke kusidya mukatulukira ku Maputo tizipita ine ndili Maputo ngati sindilindeka awa ndatile mpepo mawa nditulusa ine chifukwa nayamba kumva college. Amen. Kuti pafupi ndi ine pali chani pali anthu. Amen. Amen mpingo. Pala anyamata 12 zikumveka inu masiku amene usinali zodabwisa anthu amene lero angotembenuka patunda Mulungu wangu athandiza koma ndinayamba kulandira sono mafoni ndi anthu munono m'Malawi uli pati musadandaule ife tilipo chichitikecho musataye mtima kenako ndikudabwa kuti akuimba enawa ine ndi wakuti udindo ndithu ku polisi kundati basi zayamba kukhala bwino ziti kuti chochi wina kuti musadandaule kaudindo ndithu ku ameko ngati ngata kundimbira wa ame kuti ndisadandaule ndekuti zikandivuta wa ame atani zikandivuta wa ame anditandi kukhulupirira zinthu zizingateke koma ine nangolimba tima kuti ndekuti sindili chani sindilindeka kufikira lero. Amen. Ndimatulusabe maaudio kumalankhulabe zinthu zina zimene ndikuzati zindika pa mavuto mwachezi wa chifukwa chake anthu 12 ophunzira. Amen. Mukawerenga verse 1 ikupaseni chidwi. Yesu akuti popita ku phiri sanapite chifukwa cha ophunzira chifukwa cha khamu iyayi anapita sanapite chifukwa cha ophunzira anapita ku phiri ataona cha koma oyamba kupita ku phiri anali wota ophunzira. Mwalimva kani akuti anaona khamu ndi anapita mphiri atakafika ku phiri ngani yatembenuka akuti ophunzira anabwera kuzakhala kaira kuzakhala pasi. Mwaona kani imene? Amen. Amen mpingo. Inuyo ndi mtumiki alipo abale ambirimbiri otakoza kuima nanu akudikirira inuyo mupange kai decision. Amen mpingo. Akudikira inuyo mupange kai chisankho mukapanga chimene chocho zikumveka kodi zimene ndi pamene sopano muone kuti khamu layamba kukuzungulirani. Amen mpingo. Kawiri anthu amene tinayitanidwa ndi Mulungu sitimatha kumvesesa chifukwa timafuna kuti zinthuzo tizioneretu. Amen. Yesu sadaone ophunzira anaona khamu koma amene anakafika pamalopa ndi amene iye sankafuna kuti abwere komanso sanayitane kuti bwerani samenenso anampangisa kuti apite pa phiri. Amen mpingo. Ine ndimafuna ndikuwuzeni kuti
Pamene tikukhulupirira Mulungu timakhala ndi abwenzi koma obisika kwambiri. Amen. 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 Timakhala ndi abwenzi koma obisika. Akuti inuyo simungamvesese kuti abwenzi amenewa achokera kutiko. Timakhala ndi abwenzi koma obisika. Ine kufika chaka chino, kuchoka chaka limene ndikuchinenachi kuzafika lero, makosana dziko limeneli landivumbulutsira abwenzi obisika amene ine sindidaganizire mpang'ono pomwe. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Lero ngakhale mtundu wa kwathu mwano uja nasiya achawanzanga asilamu anzanga achipembedzo cha kwathu kutukana kujanata amamva kuti chili ndi abwenzitu. Kodi zikumveka? Amen. Chifukwa kuyambira pa 1 mpaka pa 1 pamatha osapita ngakhale kukanena kuti ufa. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ufa wawo jo ukutupa sopano. Ine sindikutenga sofo. Mulungu atulusa abwenzi yena amene ali ni madengo aufa ndikungotapa kapu ikandipatikiza kuina gaiwa kandikatapa kuina gaga kandikatapa kuina galamiro yose ndikoza kupika sima ya mikisi siku limozi maufa mitundu 5 wekosa yote lilufulo katapa kabwera kapita kwa mwamba kulu ndikatapa ndikapita mu 25 ndikatapa ndikapita kumene ndipiteko ndikatani Katapa. Kodi zikumveka zimene zanamu? Amen. Chifukwa Mulungu adzakutulusira na abwenzi inuyo simulinoka. Chachikulu ndi chisankho chimene munapanga chokhulupirira Mulungu. Amen. Amen. Chisanzo chimenechi chikukhalireni inuyo kuti tisazione kuchepa Mulungu ali ndife. Amen mpingo. Amen. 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 So tadikirani ndikuze. Verse number 2 taiwerengeni kawiri. Verse number 2. Ndipo anatsegula pakamwa nawaphunzitsa iwo nati. Amen. Bible kuti ndipo anatsegula kukamwa nawaphunzitsa iwo nati. Chikanakhala chinthu chabwino kwambiri mundimvera anthu adziko lonse lapansi. Phatikiza amene ndili nanu pano. Amen. Amen. Musamvetsere kamwa iliyonse. Gulu linali pamenepa lidakhala bata anasanalire ofuna kukataya madzi sanapite aliyense anali attention ndipo samalola ngakhale padali mandoda opezeka nkhamu azaka 80 chakuti sadalole kuti atsegule pakamwa anthu kamwa imene ankaifuna inali ya Yesu yokha. Amen. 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 Amainda abambo munthu wina sandivute ine ndayima pano sindikufuna kamwa iliyonse ndifuna ya Yesu yokha. Amen. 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 Kodi zikumveka zimene? Amen. Ine ndikufuna kamwa yacha olo kamwa za anthu zibangule pa WhatsApp kazitumiza maaudio kutukana. Ine sindifuna kamwa ya munthu. Ine kamwa ndikufuna ndimvere ndiyacha nichoka. Kwa kamwa zina zikungobwetuka kufuna kuti zikuchotseni pa chimene mwakhulupirira. Amen. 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 Ine nimaperekera chisanzo kachisi unoyo. Amen. Mbiri ya mpingo uno ndiya kuti munthu amapemphera mwekha. Amen. Amen. Lero tona munthu ila amapemphera muchani kodi mena amapemphera yekha kamwa mukuzimva zimene zimalankhula kamwa munawamva afumu akulankhula siku la songano lija ananena kuti iya analankhula tumawo ine mawu okawa analankhulawo ndinaziwa kuti ndiye kuti kamwa zimalankhula. Amen. Amen. Koma mbaleyi sanafune kamwa iliyonse ilankhule koma yachani yokha Yesu yokha. Amen. Kodi sikumveka namwe? Mukatembenuka mtima muzilolera pakamwa pa Yesu pokha patseguke. Verse number 2 ilibe mawu ambiri. Tawerenga. Ndipo anatsegula pakamwa nawaphunzitsa iwo nati. Si atavesi. Ndipo anatsegula paja nawaphunzitsa iwo nati. Verse 2 yathera pati pomwe. Kodi mpaka na lero mukudikirira kamwa iti kuti kalankhule. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka namwe? Amen. Indiyo mukudikirira kamwa iti kuti kalankhule. Pakuti kamwa ndi imodzi yokha imene ophunzira komanso khamu linkadikirira inali kamwa ya Yesu yokha. Amen.
Amen. Amen. Sono pamene tikupemphera tizizindikira kuti Satana ndiyerekezi watuma kamwa zina ziyambe kulankhula kamwa ya Yesu isanata Sanalankhuli. Amen. isanalankhuda. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Ino mpingo wotu ndi watu aibu. Mwayimva kamwa ya Satana? Mukuyimva kamwa? Mukufuna kusiya 7 day chakuti 7 day mtengo. Mukufuna mukalowe yatu aibu. Mpingo ndi 7 day ya mtengo yomwe. Ichitu mukukalowa chinde chanda. Mawu amene akumalankhula kuti chalichi chatu aibu ndi kamwa siya Yesu imene. Amen. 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 Kodi zimveka? Amen. Yesu sanga ndini kuti chalichi ndi chatu aibu. Zingateke? Ayi. Mukamvesera kamwa ya Yesu ikuuzani mwini wake wa mpingo. Amen. Amen. Kodi zimveka zimene? Amen. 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 Kamwa ya Yesu imachula mwini wake wa mpingo. Koma kamwa za anthu ndi zimene zimanena kuti ino kuli chalichi koma ndi chatu aibu. Kodi zimveka zimene? Amen. Kamwa za anthu musamalole kuti kamwa ya munthu ikugweseni mpwayi. Muzilola kamwa ya fo pakamwa panthu ndipo lankhula ndithu. Amen. Amen. Mukatembenuka mtima mukufanana ndi khamu limene lidachoka m'manyumba mwawo kumulondola Yesu. Amen. Amen. So pano ine ndikudabwa kuti mmene mwabwera kuno kuchalichi mmanena kuti mukulondola Yesu. Mmene mwabwera kuno mukumvesera kamwa ya chechi eda. Fo kuli kamwa zakula mpingo ena. Akulu. Ndi kamwatu. Ndi mkulu wa mpingo koma ali ndi kukamwa. Malo moti mkulu wa mpingo yo akuyimira ophunzira. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Gululi likuyimira gulu lobwera kwa Yesu. Kamu mukulipeza. Onsewa anakhala chete kudikira pakamwa pa Yesu pata. So pano kamwa yako ikuchenjera chonchi. Ikulankhula pa mpingo malo mwa Yesu. Mapeto ake mpingo kubalalika chifukwa Yesu anthu polondola mpingo polondola Yesu akufuna kamwa ya Yesu ilankhule. Koma kubwera kuchalichi ndikukapeza kamwa za anthu. Ndizimene zikulankhula. Amen mpingo. Amen. Aine mungandilole kodi kuti ndilengeze kuti tasekani pakamwa tidikirire kamwa ya Yesu. Amen. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Tidikirire kamwa ya Yesu. Amen. Amen. Koma tikalola anthu muzilankhula kwambiri mukafika pa chalichi chepesani kulankhula inuyo mulole Yesu azilankhula kwambiri. Amen mpingo. Amen. Mpingo ndi mpingo wache. Ineyo ndikalankhula kwambiri ndilakwisa. Koma Yesu azilankhula kwambiri. Amen mpingo. Amen. Amen mpingo. Amen. So pano mpingo wonse wa dziko lapansi ukudikirira kamwa ya Yesu kuti angakhale anthu ambiri akuyesa kuyitseka kamwa imene kuti isatulutse mawu mpaka na kusema chiboliboli chofanana ndi Yesu kuti chizilankhula ndi chiticho ndi chimene chocho kuti mwina anthu alondole Satana m'dzina la mpingo koma ayi ana Mulungu muli ndi mwayi kuti kamwa ya Yesu ikalankhula. Yohana akuti ngakhale nkhosa zanga zimamva mawu ndikazitanine ndikazilankhula. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Amati muluzi wa galu ndija zonama. Ndikukuza ni zonama. Iniyo mupite kumpanda kwa munthu amene amaweta agalu. Kodi zikumveka? Mukayembe kuyimba muluzi. Zikumveka Yes. Mukamanga pya. Mukaziona zinthu ziwiri zikachitika. Ngati anali kuseli galu akangotuluka ndikuona kuti muluzi ukutuluka kukamwa kwanda ndani. Akakangoona kuti muluzi ukutulukawo sikutuluka pakamwa pambu yanga amabwerera ulendo kukagona. Iniyo muchezera amenemo pya ndekuti muluzi wa galu ndi umodzi. Muluzi wa galu ndi umodzi. Ine ningapite makoma mukufuna kuba galu ndikwafuna galu kuchireko azikandigwirira nyanya nditenga galu anthu basi alipo galu akandilondo andilondola angati agalu muluzi wa galu ndi umodzi zonama. Kodi zikumveka zimene? Amen. Muluzi wa galu sija Sumozi. sumudzi.
iniyo mutatenga galu 5 kuno koso muime 5 azituluka mozi mchipinda kumaimba muluzi muona kuti muluzi wina galu wina sanyamuka kukulondolani koma muluzi wake kuti omwewo. Amen. Amen. Amaziwa kuti mbuyanga kamuluzi kake ndikosongoka kakutwa kama mveka chakuti. Amen. Amen. Koma mverani, muluzi usanatuluke pambu yache pali chimene chimatuluka nsanga kukapanga muluzi wa muntu kukala wa mphamvu kapena upanda mphamvu pagalu ndiye fungo la muntu. Simunamve chichewa muluzi wa galu sumuzi. Amen. Amen. Kulizo mveka zime. Amen. Chifukwa muluzi wa galu uja pa galu supita oka. Amen. Lisada yambe kumveka saundi ya muluzi chimene chimathamanga ndi fungo landa la muntu kupita panda pagalu ndiye ndi fungolo limene limakapanga muluzi uja kukhala valiyo kapena kukhala upanda valiyo. Amen. Kwa galu kodi ndikuveka. Amen. Ndi fungo lako la iweyo limene limakaupanga muluzi uja kukhala wamphamvu kwa galu uja kapena kusakhala muitano kwa galu ndi fungo landa inuyo. The moment kukangolowa kuyadiko pamwalowa fungo lapita kale pamene makona galu mukamacha fungo walitani kale akuziwa kuti ngakhala ni muluzi koma sukuchokera pakamwa panda pambu yako. Muluzi kumveka zimene sana. Amen. Amen. Zikumveka? Amen. Ine ndikumveka? Ndiye kuti muluzi wa galu ndi umozi. Si umozi. Zikumveka? Ungamveke pye koma watuluka kwa ndani. Amen ipinda. Amen. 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 Ndiye mukapeza kuti galu samathamangira muluzi uli wonse chifukwa muluzi uli wonse ukamapita umapita limozi ndi fungo lambe na kuimba cha muluzi uja ndipo amakadziwa kuti awa sambu yanga ine. Amen ipinda. Amen. Kuti zikumveka Amen. tikafika pa mawu a Mulungu, mawu a Yesu Kristu yeka ku buku la Yohana akuti nkhosa zanga zimandimva. Amen. Amen. Zikumveka kodi? Amen. Nkhosa zanga zimamva cha mawu anga ineyo ndikazitana. Amen. Amen. Kotero kuti nkholamo nkhosa zankatimu sizimafuna munthu aliyese. Amen. Amen. Sizifuna muitano aliyese koma umafuna mwini wa nkhosasi. Amen pima. Amen. Kodi tili limodzi? Amen. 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 Mpaka amakhala ndi anthu koma mungangotenga akhala ndi aliyese. Akhala ndi aliyese. Kodi zikumveka zimene? Amen. Akhala ndi aliyese amathawa mpaka akamva fungo amaziwa kuti awawo latamanta myazi ndiponyera sima koma fungo ndikulimvali silazi mbuyanga aja kuti. Kodi zikumveka zimene? Chinthu chilichonse tichimvesese pano. Baibulo likutiuza pano kuti Yesu Kristu anatsegula pakamwa. Ndiye gulu lonse mukuliona panoli limene limatchedwa akhristu lizidikirira Yesu kuti alankhule ndipo tikudikirira Yesu kuti azitilankhula. Amen mpingo. Amen. Muluzi wachiwiri umachokera kwa Satana ndiyelekezi. Amen. Amen. Amene inayenso ali ndi mawu amene amalankhula. Amen mpingo. Ndika statement pano kamene ndimafuna kuti ndigawane nanu. Amen mpingo. Amen. Koma ndisana fotokoze zimene ndikufuna ndifotokoze panozi, ndikufuna kuti ana Mulungu ndikuuzeni kuti tafika kumapeto a nthawi ya pansi pano. Amen. Amen. Ngati sitimvetsera mawu ochokera pakamwa pa Yesu, timvetsera mawu abungwe loyang'anira dziko lonse lapansi, ndipo mapeto ake tisochera ndikusiya za Mulungu ndikutenga zimene dziko lapansi likulankhula. Amen. Amen. Pakadali panopa tili ndi
Luciferian organization imene pakadali panopa ndi imene ikulankhula. Amen. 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 Ophunziranu khamunu amene mwatembenuka mtima ndikupita kwa Yesu, musamalire kwambiri chifukwa nalonso dziko lapansi lapeza bungwe limene liyimire m'malo mwa Yesu, limene solizilankhula. Amen. Ndi anthu ambiri tizimvesera ziti zimenezo. Kodi zikumveka zimenezo? Amen. Bungwe limeneli limene latsegula nawo pakamwa kutsogolo kwawo kuli United Nations. Amen. Amen. United Nations ilili ndi bungwe limene limasamalira ndi kuweta mabungwe onse akudziko lapansi, ndipo lili ndi kamwa. Amen mpingo. Amen. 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 Lili ndi chani? Lili ndi kamwa bungwe limene. Amen mpingo. Amen. Yesu Kristu anaweta anthu amene adamulondola amagwirisa ntchito pakamwa. Amen. Verse number 3. Akuti bwanji? Verse number 3. Odala ali osauka mu mzimu chifukwa uli wawo ufumu wakumwamba. Amen. Ndiye kuti Yesu Kristu ndi mfumu ya ufumu wakumwamba, ndipo amalankhulira anthu onse amene akupita kumwamba. Otilankhulira ndi Yesu Kristu. Amen. Amen mpingo. Amen. Ndiye akunena kuti iniyo ndinu odala, ndipo uli wanu ufumu wa Mulungu angakhale muli osauka. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. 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 Chifukwa uli wanu ufumu wakumwamba. Ndiye tili ndi maufumu angati ku dziko lapansi? Awiri. Ufumu wakumwamba ndi ufumu dziko lapansi. Kuti tiudziwe ufumu wakumwamba ndi verse number 2. Chifukwa udatulutsa kamwa kumalankhula. Ndi mawu a Yesu amene amatidziwisa za ufumu wakumwamba. Kwa bungwe la United Nations ndi bungwe limene lerolo ndi kupaseni mawu akuti imene ndiye kamwa ya Lucifer. Amen. Amen. Imene ikulankhulira anthu ku dziko lapansi. Pamene tili akhristu tisamalire kwambiri kuti Lucifer wagwirisa ntchito bungwe la United Nations ngati kamwa yake yomulankhulira Satana. Ndiye mawu ena amene akutuluka mkamwa mwa Lucifer kudzera mu United Nations akupereka chikoka kufikira kuti anthu abalalika kuti akamvere kamwa ya Yesu, at the same time akumvera mawu amene UN ikulankhula. Amen mpingo. Amen. Kodi ndikumveka eti? Amen. Ndikumveka eti? Amen. Ndiye Bible pano latiuza kuti odala ali osauka mu mzimu chifukwa uli wawo ufumu wakumwamba. Ine ndikufuna mawu akuti uli wawo ufumu wakumwamba. Akulankhula ndi Yesu, akuasonyeza ndi kukuonesani inu chimene chili chanu mwa njira ina. Phindu la otembenuka mtima ndi kulandira ufumu wa Mulungu kukhala wathu. Amen. Amen mpingo. Amen. Kotero kuti uchimo kupatuka kulikonse kumene tingachite timakhala kuti tikutaya ufumu wakumwamba. Koma kumvera mawu a Yesu kumatithandiza ifeyo kulandira ufumu wakumwamba. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. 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 So tamverani. Bungwe limeneli ndiye kamwa ya Satana. Ndiye pakadali pano mpaka pamene ndimalize kukhalanso kumaliza ndithu ndifotokozereza kamwa itiyo imeneyi. Amen mpingo. Amen. Ngati simmadziwa, Satana ndiyerekezi kamwa yake imene akulankhulira ku dziko lapansi ndi United Nations. Amen. Amen. Zikumveka eti? Amen. Ndiye ineyo ndikuchenjeza kuti tikamakhala ndi moyo mdziko limene lapansi timapangaza kumwamba, tisamalire kwambiri ndi mawu amtendere oshashalika okoma amene akutuluka ku bungwe lalikulu la United Nations kubwera ku dziko lapansi. Amen. Amen.
akudusa njira iyi kapena njira inayi, koma Satana akutani ndithu akulankhula. Ndiye chikusiyanisa kapena chikuvuta mu mpingo wa lero ndi kusiyanisa ndani ayenera kutilankhula ndipo tiyenera kumvera mawu a ndani. Ameni mpingo. Nangati inuyo mwachita chisankho chotumikira Yesu mdziko lapansi, ndiye kuti mwapanga chisankho chomvera mawu a Yesu, kutumikira Yesu. Koma pa nthawi yomweyo ngati muzachita masewera kapena kuyeserera kumvera mawu ochokera mdziko lapansi, ndiye kuti mwayamba kumvera Satana, amene nayenso wayika anthu pa phiri kuti alankhule nawo, ndi akufunanso inu nomwe mukamvesere zimenezo. Ameni mpingo. Amen. Maiko onse amene ali pa dziko lapansi ndithu akumvera utsogoleri wa United Nations, ndipo UN ndiye kamwa imene Satana akugwiritsa ntchito lero polankhulira ku dziko lapansi. Ameni mpingo. Amen. Mudziwe kuti bungwe la United Nations Satana ndi amene adautsa chipembezochi cha United Nations. Lero mudziwe kuti UN ndi chipembezo, chipembezo chimene wansembe wamkulu ndi Lucifer, foundala ndi Lucifer imwe. Amen. Amen. Kukapanga dziko la nyuwani, dziko lokoma, koma konseko ayi tamverani zimene adanena atumiki achipembezochi. Mtumiki woyamba amene adalankhula mawu ndi kufuna kunenawa amamutcha kuti Robert Mueller. Ameneyu anali 33 degrees satanist, anali nawo mpanero yopanga ndondomeko ndi kuutsa utsogoleri wa United Nations pamene unkayamba kalekalero. Amen. Amen. Ndiwodziwika bwino ndi Lucifer, ndipo anatumidwa ndi Lucifer, ndipo anali ndi madigiri 33 okwera ndi malanki apamwamba ku chipembezo cha Satana podzusa bungwe la United Nations limene lerolo ndi kamwa ya Lucifer. Amen. Amen. Kuti kumvera naye. Amen. Pali mzimayi uyu amamutcha kuti Alice Bailey. Mukamatenga mbiri ya anthu anchipembezo cha Satana tili ndi Alice Bailey awiri. Pali Alice Bailey woyamba ndi mkazi, ndiye tili ndi Alice Bailey wachiwiri ndi mamuna. Pali zifukwa zimene zingafunike kuzifotokoza chifukwa chani ku chipembezo cha Satana anakonda kuti dzina la mkazi atamwalira olowa pa udindo umenewu akampasenso dzina la mkazi kuti akatchedwenso Alice Bailey. Amen. Amenewa ndi amene adayambitsa kapena kudzutsa mokhazikika ngati nthumwi zokautsa kamwa ya Satana. Musachoke, tili pa Mateyu chapter number 5 pamene verse number 2 atiuza kuti anatsegula pakamwa nati. Amen. Amen. Polankhula pa verse number 3 ndi 4 akugwiritsa ntchito mawu akuti odala chifukwa uli wawo ufumu wacha. Ndiye kuti kamwa imene tiyimvere ndi imene ikunena za ufumu wacha wakumwamba. Ndiye pali kamwa ina imene ikunena za ufumu wa dziko lacha lapansi, ndiye Lucifer kudzera mu UN. Amen mpingo. Amen. Limodzi kodi ana mulungu. Amen. Tamverani. Robert Mueller ali ndi nzache amene akukwanisa ngati munthu wachitatu, ameneyi ankamutcha kuti Robert Spender. Ndiye kuti ndakupasani anthu angati atatu, onsewa anali paphata penipeni. Mukalowa chipembezo cha Satana kapena kutuluka ndikukhala kuti inuyo munalidi wa sataniki, simungalephere kudziwa anthu amenewa chifukwa anasunga mbiri ya mmene dziko lapansi linadzusira ufumu wa Satana ndi kamwa ya Satana mu bungwe lotchedwa United Nations. Amen. Amen. Tamverani. Mupita mukauza, kaya mukandinenera, kaya mukatumizira zolankhula zangazi, koma zipita chimozimozi mpaka imfa kuti
bungweli ndi kamwa ya Satana ndiyerekezi. Amen. Amen. Kaya kumene koko kuli ankolo anu ndakula mpingo kutchalichi ali mu organization ya Satana ndiyerekezi, simunamve. Kaya kumene koko kuli ama PhD asukulu, mumve kujoyina kumeneko ndi kumalankhulira Satana, sikukutengera kuphunzira kapena kusaphunzira, ndipo sukulu yako sikusintha kanthu pachimene ndikunena inechi. Amen. Amen. Tamverani. Robert Mueller anati, let us make the paradise earth. Amen. Amen. Tamverani. Msonkhano umenewu anachititsa patangotha zaka ziwiri atadzutsa bungwe la United Nations, League of Nations, asanayipange kukhala UN, poyamba inali League of Nations. Kodi zikumveka zimene? Atatsegula bungwe la League of Nations, mumve pano, patatenga zaka ziwiri anapangisa msonkhano. Ndiye msonkhano umenewo anayimirira ndi Robert Spender, ndiye adanena mawu oopsa koma inu simungaone. Iye anati, let us make the paradise earth. Amen. Amen. Yesu Kristu pa verse number 3 akutija ya Mateyu, Odala ali osauka mu uzimu chifukwa uli wawo ufumu wakumwamba. ikumveka ngani? Uyu akutsutsa ichi akuti tipange paradizo ya dziko lapansi. Koma mumve pano, uyu Spender akuti let us make the paradise earth. So pano akati paradizo ya dziko lapansi, ndi imene ndimafuna ndione kuti kodi inu si membala wa paradizo yo. You are not supporting this organization imene ikukhazikitsa paradise earth ku dziko lapansi. Machalichi achita tsoka chifukwa ndi masache osesa mu paradise earth. Tikumamva uthenga wake, tikayang'ana magulu olekanalekana amene akuyambitsidwa ku dziko lapansi akutenga nawo mbali. Sopano mawu akuti let us make the paradise earth. Ndiye pulani yayikulu kwambiri ya United Nations, ndi kupanga paradizo wa dziko lapansi. Amen mpingo. Amen. Koma Yesu atakwera pa phiri amauza kuti wodala inu muli osauka muzimu chifukwa uli wanu, akuti ufumu wa UN, uli wanu ufumu wa Amerika, uli wanu ufumu wa Russia ngati, akuti uli wanu ufumu wacha. Nanga amanena kuti uli wanu ufumu wa Malawi, oyendesedwa ndi andale osintha-sintha, ena obwereza, ena oyambapo, akunena ufumu umene unga. Bible likuti uli wanu ufumu wacha wakumwamba. Now mpaka pamene mpingo umene wapanga chisankho chotumikira Yesu kumapeto kuno utamvesesa kuti iwowo paradizo wawo ndi kumwamba, ndi pamene adzakhala ochereza khutu kumawu akuti paradise earth. Ndani akulankhula mawu akuti let us make the paradise earth? Amen. Amen. Ndi Lucifer. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Anayamba kuyisakasaka paradizo imeneyi kumunda wa Edeni mu Genesis chapter number 3. Mwayiwala iyo kuti anapita kwa Adamu ndi kupita kwa Hava. Amen. Ndikuwauza kuti yayi ngani mukumvazo sindizo, koma iti koma iyi anayambira pamenepo kupanga cha paradise earth, paradizo wa dziko lapansi. Amachokera kumalingaliro ndi kumapulani a Satana ndiyerekezi. Ndiye paka nthaiko chepaka inuyo mumve kuti ku Malawi ku dziko lapansi lonse kuli bungwe limene ndi kamwa ya Lucifer, ndi United Nations. Amen. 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 Kuti niyo mukamvesese kuti Lucifer amalankhula kudzera kukamwa kwa United Nations, ndipo United Nations ndi kamwa ya Satana. Mukatenge
Human Rights Charter. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Ino nzanga amene mwaphunzira muzango Google. Amen. Amen. Muzango ikapo mawu amene United Nations Charter koma makamaka gawo la United Nations Human Rights Charter. Mukadzango ika Human Rights Charter adzakutumizirani mukadzachita mwayi poti nthawi zina internet imapenga akoza kukutumizirani kabuku. Amen. Kamene kadzakhale ka charter ka UN koma makamaka ka human rights. Amen. Chifukwa chakuti United Nations ija mukamayiona ndi zigawo. Zikumveka? Pali ena amayang'anira zakudya, ena za maphunziro, ena za maufulu a munthu. Zikumveka? Amen. Ndi amati Human Rights Charter. Ndiye iniyo mukakagugula Human Rights Charter ya UN akakutumizirani. Mudzikawerenga koma musanawerenge mukatenge Exodus chapter number 20 pamene pali malamulo 10. Amen. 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 Inu mukalowese malamulo amene achakaye ndiye muzikawerenga UN Charter. Amen. Amen. Inu mukadziwa kuti Lucifer akulankhula ku United Nations. Amen. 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 Tamverani. Mukakafika ku UN inuyo mukagugulenso kuti United Nations Security Council. Amen. Kazi kumveka ndikukuza nini? Amen. Mukamve zimene United Nations Security Council chifukwa UN ili ndi zigawo zingati? Zitatu. Amen. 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 Ndiye Security Council ndi chimodzi mwa zigawo zingati? Zitatu za UN zimene zimapanga bungwe lija linapangidwa ndi nthambi zingati? Zitatu. Ndiye nthambi iliyonse imabereka. Ndiye Human Rights kani Security Council ndi gawo limodzi mwa magawo atatu amene amapanga UN. Zikumveka na Mulungu etu? Amen. Nimatitu tiziyeresanako m'maso tisamangokhala nkumalondola zinthu. Amen mpingo. Amen. Amen. Zimene ndikukuza nizi zikapherezera mawu ndikunenawa kuti nayenso Satana akulankhula mawu kudzera mbungwe la United Nations. Ndi zimene tikufuna kuphunzira pano. Amen mpingo. Tikodi chirombo chimenechi Satana ameneyi akulankhula bwanji, akuti bwanji, nanga ifeyo mawu akewa tikwamva. Amen mpingo. Amen. Sono ndikhulupira kuti mukutha kuona pano kunena kuti mawu akuti let us make the paradise earth. Bungwe limene likufuna kupanga paradiso kapena kutsogolera ndondomeko ya mapulani opanga paradiso ku dziko lapansi amene president wake wa paradisoyo Mulungu wa paradiso ameneyo, mfumu ya paradiso ameneyo, superpower wa paradiso ameneyo ndi ndani? Ndi Lucifer. Amen. Amen. Amene ndi mzimu akugwirisa ntchito anthu amatupi anyama ngati ife. Iyeyi ndi kumalankhula pakati pa anthu. Amen mpingo. Amen. Chabwino. Mukakapeza mawu akuti United Nations Security Council akakutumiziranso ndondomeko. Amen. Za mmene bungwe limeneli ku gawo la Security Council zikuyendera. Inube musakachoke mukabwere ku Bible. Muzikafufuza pa Exodus chapter 20 pamene mukapeze ndi kuyimapo ndipo musakachoke pa mawu akuti usakhale naye mulungu wina koma ine ndekha. Ndiye mukaone zimene zili ku Security Council ya United Nations. Amen mpingo. Amen. Zikakupasani kuti iwowa akuyimanso gawo limeneli ngati mulungu ku dziko lapansi. Amen. Amen. Muzimulondola Yesu ku buku la Yohane. Iye akuti mtendere wanga ndikusiyirani. Amen. Amen. Mtendere wanga ndikupasani. Koma sindikupasani inu monga dziko lapansi likupasirani. Our United Nations akuti let us make
the paradise earth akutsutsana ndi mawati chifukwa Yesu akuti mtendere wanga ndimapereka mosiyana ndi mmene dziko lapansi limata. Ndiye kuti mawu amenewo akupereka chithunzi chakuti ndiye kuti kuli amene akupereka mtendere ku dziko lapansi momwe ngati akuti mtendere wanga ndikupasani mosiyana ndi mmene dziko lapansi limata, ndiye kuti dziko lapansi limapereka mtendere. Amen pingo. Amen. Tikungosoweka sopano ifeyo kusiyanisa mitendereyi. Yesu akwachotsa anthu ku mtendere wa dziko lapansi ndikuwapasa mtendere wake. Sopano nkhondo ya ifa amene tili m'matchalichi yagona pamenepo. Tikufuna kulandira mtendere wa Yesu, at the same time tikufuna tikatenge mtendere umene dziko lapansi likutaniso likupereka. Tikupembeza inetu ndimafika pakuti matchalichi kuli bwino ngotha kazikumveka zimezi aliyense azikaziona yekha ku nyumba kwace, aliyense azikazionera ku nyumba kwace. Zikumveka kuti chifukwa iyi tikupangayi ndi kumenyanisa mbuzi pagaga. Kodi zikumveka? Inu mukumulondola Yesu wanena mawu paphiri mwansonkhanira mukudikira ayasamule kamwa kuti alankhule, ndiye mwavomereza kuti mumvera zolankhula za Yesu yekha. Amen. Amen. Zikumveka? Ndiye zolankhula za iye yakuti ineyo ndili ndi mtendere, koma mtendere ndili nawo ine si umene dziko lapansi lizikupasani. Mwa njira ina akufuna kukuwuzani kuti ngati mukundilondola ine, tsekani zochitika za dziko lacha maufulu a dziko lapansi, kupindula ndi ndondomeko zimene dziko lapansi layika. Iweyo nkumapindula nawo mu ndondomeko zimenezo. Ayi ngati bise ngati ndi zimene Bible pamene palikuta likunena. Mwa njira ina ngati anthu adziyera pogwirisa ntchito za dziko lapansi, ufulu wa dziko lapansi, iweyo suyera nawo. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Ngati anthu adzinenepa ndi mankhwala a dziko lapansi, iweyo mankhwala amene sutani nawo. Amen. Amen. Ine sindikulandirisa ni koponi yodindapo 666 yoti mulandirire fetereza wa 10,000 sana ione koponito. Kodi mwayiona koponi ya chaka chino? Hai nkhani zosausa. Amen. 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 Ndoti wiki ya mawa mbwere kuno. Amen. Amen. Anyamata zanga tose kumene kuja wiki ya mawa ndoti tibwe tizapembeze pati kuti tizaonecha tizaitanthauzire koponi ya 10,000 ayilumbirise wiki ya mawa. Chifukwa isinalumbire ilumbira wiki ya mawa. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Muzayione mene koponi imene ilili. Amen mpingo. Amen. Inu muzazindikira kuti zamtendere kwambiri koma Mulungu akunyozeka muzinthu zosaziwika bwino zakuti inuyo simungazipange valiyo bwinobwino kapenanso ozitanthauzira atakungooneka kuti ndi openga alibe nzeru osaphunzira ndi mbatama potanthauzira zimene zozo koma muli mwano kuchitira chipongwe cha. Musayiwale Daniel akuti koma chikadzayimirira chirombo chimenechi chizizagwira ntchito yomalemetsa opatulika awa mmwambamwa. Amen. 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 Uku ndikumatukwana nda Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Amen. Now, zithandizozo ntchito yake ndikulemetsa opatulika acha. Inu muchiona, inu muchikuonekera. Inu mukhoza kukhumudwa ko basi. Amen. Mukhumudwa tikuti mukhumudwa na ana Mulungu mukachiona chokalandirira fetereza angakhale zimapepala zake zimene zili ku ofesiko logo yake ili pamene pa chipepala cha koponicho inu kukhumudwa kale. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Koma nanga inu simukungofunapo feterezayo basi ndiye mupezeka wosalakwa. Simanga mufuna fetereza ndiye kuti ngakhale zimene ndikulankhula inezi zikhala zopanda mutu kwa inu simukufuna chipepalacho ya mukufuna cha fetereza. Koma Bible likuti mtendere umene ndidzakupaseni
uzasiyana ndi mtendere umene dziko lapansi lidzapereka. So pano the word ndizakupaseni ndiye kuti Yesu akuti mtendere umene ndipatsa, akati kupasa ndi chaulere zolandira. Amen. Nalonso dziko lapansi akanena kuti mmene dziko lapansi lipasa ndiye kuti dziko lapansi lili ndi zaulere. Ndiye kuti inuyo muziyang'ana gawo la paradise earth linagwirizizidwa ndi zinthu zaulere. Chifukwa ndi paradiso. Kodi paradiso mukumuziwa? Let us make paradise earth. Ndi kungokhala tu pansi pe ndi kumatumiza ndalama. Paradise imene osakafola ngakhale pala ini asipa paradiso tini. Kodi zikumveka zimene? Amen. Zikumveka kodi? Anthu akusiya kulima chimanga. Simwaimva nkhani imene? Chimanga chikhalapo koma anthu asiya kuta dziko likupereka mtendere. Koso pano pakadali panopa masero opangira chimanga iya yaenda bwino kwambiri malinga ndika covid kana lipo kati. Amen. Dziko lonse lapansi linasonkha anthu, linachita donate anthu. Amen. Akuluwa a Bill Gates amene amatenga ndalama zawo ndikumagulira mavakisini ndikumapereka mabiliyoni ndalama zacho sesa president ana adiaziti. Kasi kuveka koda namu. Naye amene yuyu phindu lache lija lakuti ineyo ndi amene ndidzapange chimanga cha dziko lonse lapansi ndiye ntchito imeneja sopano yatha kuti paradiso munthu asalime iyayi koma chimanga zikachipeza kwa adimaki chimene azingotenga sero yopangidwa kuziwalo za munthuyo basi ndikungotenga udzu ngati umene basi kulowesa muchiujeni ukamaka tulukako chimanga sero ija yachokera mu COVID-19 makwabiri achiaja anakupasani aja mukati aulere umakatenga nduna zimakatenga chinasembeza ndazawo amakatenga makobiri leko inu mumamva nkhani imeneyi inakupitani ngati pa Zambia pachina mwana wasa amakatenga zimene ndazawo anali ndani kachina amakatenga papomwepa pa Mozambiki ndama zimabwera. Kodi sikumveka zimene? Amwene acha ukanati kulandira drama zije kuyamba kupanga makani amwene apa sidi apa naso wesa hii simwazo wakulanga mwazo wakulanga apa sidi apa tikudinda namene Magufuli anapanga kangati ya Magufuli pasidi ajimwina ngati zinatenga tunda ngati mpingo wa Mulungu. Bible likuti ineyo mtendere kumene ndidzapereke ndiolekana. Koma Yesu ku Mateyu wayamba ndikunena kuti wodala ine koma pomalizira kuti chifukwa uli wanu ufumu wa kumwamba uli ndacha inyache. Ufumu wa dziko lapansi uliso ndicha ndacha inyache. Kusimikizira kwake ndi zimene wanena ku buku la Yohane kuti ndikoma mtendere ndikuperekawo ndi osiyana ndi umene dziko lapansi limata. So pano kusankha mitendere ndikumene kwakuvuta. Amen. Ngati Chikristu chavuta ndikusankha mitendere. Ngati mipingo ikuonongeka ndikusankha mtendere. Pokugwa kuchisankho cha mtendere kumene ndikutulusira mawu ine kuti akoma makosana izi kumene zikupitako tingolekapo zikangosonkhana ni makomo. Amen. Zikuchitikazi sapano sizikusiyana ndi kalabu za usiwa wata. Zikumveka kodi? Amen. Inuyo kumuyang'ana nzimayi ubwera kuchalichi noka kutoziwa kuti awawa ndi mabeneficiary, awawa ndi opeza phindu mu mtendere wa dziko lapansi. Amen. Kozi kumveka zimene? Mmene akudiyerera ali kuchalichi koma inyo ndikungodziwa kuti uyuyu ndi beneficiary wa mtendere wa dziko lapansi. Angakale ndili naye kuchalichi koma stepe izozo kachitidwa kwako munthu akudiyerera nawo mtendere wa dziko lapansi. Amen. Sinanga akufuna kuti tisamagwire ntchito chifukwa akanena kuti mtendere paradiso. Uyuyu Robert Spender akuti Robert Muller akuti let us make the paradise earth. Ndi agenda imene inagwirizana imene. Amen. Muzipita konseku koma cholinga ndikupanga paradiso wa dziko lapansi. Amen. Koma inuyo mutasiya konseko
Mungu itenga foni muyike mmanja. Mundivomera kuti anthu fe tili ku paradiso. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Anthu tili kucha? Paradiso. Ku paradiso. Zikumveka kundana mu. Iyi kaparadiso kapadera. Koma kaya kakuchokera kuti kaya. Kamene kaka mwene ndi kaparadiso kapadera. Chifukwa lerolo anyamata 10 amene ankata amayi awo akadwala nkupita kukaona lero amaonera pafoni. Akudwala ye tapanga ndaone munthu ali kuno amayi yache ali kuchinyiha kuchitipa kwino kwake huko basi aimba basi ndaone basi krepa mama ankolot ina ngopeza mwino iwe kumaona kuti amayi anga atwanda akudwala papa alichonchi condition yake ya ujeni pita naoni imba ni 774 akunena tu mazimu uchimva ngwi chambula sita mazimu kuchoka kuja ulendo kukomo paradiso siya masiwira pologalamu ya ambulasi ndaipanga ineyo ndili nyumba ndaona swama yanga pafoni akudwala adi yagona afunda blanket ndagulira ndili kunyumba ndiye ndikupanga kuti 77 pomwe papa ndingoti 77 ngotuje chinyiha pa lumpi chikumba ulendo kumpanga kumene kwina kwake kuzala wengo kukatenga mayanga ubwera na uku mpaka akapeza chithandizo mukukaona kaparadiso mwakaona kaparadiso mwakaona kodi zikufika zimene ameni tinkati bwanji masiku amene ayaya pita nikaye kumuzi mukaoneka yeza kumunda amayi siti matero mwezi uno amapita kumuzi akalongosola za kwa pongozi akalongosola so za kwa mayanga mumwe kimakobiri ndapasi lero nimesa akulimisa amene ali njumba mwaji akumapita taikata amaye tapangani ndione mwalipira mawa mukamapasa awaniekayo muzandiuze pita ndi foni kumunda ulelo foni cha munda ajawata amaliza ndi apa akukuonesa ndime iwe uli kuli nyumba mwako akukuonesa ndime imene waganyu wata walima alimadi basi madala namba la itulusa ndani ndili nyumba basi kete pa namulipira waganyu olima kumunda kwa mayanja kumpanga uko kwa kutuma kutali kumyala ngati kumiko kodi zikumveka zimene amen walima wata wamaliza ine sindiza pita ko paka zaka 6 ndizilimisira pa phone popa azikolola ndili ku mukuiona paradiso mukuiona paradiso amen pita amen koma kwadi pamene pa chikondano cha pa abale chikhalebe chikukhala chaka chino ndi cha 6 mmene amapita ayaya wamakhala ndi mwayi woti akachapako blanketi kodi zikumveka zimene akaenda kumuzi kupereka komoni kwa zilongo anga amene zinavuta ali mizi sana peze maukwati ali ndi ana akachezera mmene mumu kodi zikumveka zimene 10,000 kumakabwerako zitheka ndinaona lita amayi anga kale kodi inu mukukhutira kuti amayi anu mwaona pa foni akudwala basi mwakhutira kuti mwazonda mmene dziko lapansi likuperekera mitendere yolekana imene tikuiyerekezera kuti imeneyi ndiye paradiso ya dziko lapansi koma zinthu sizikungothera pamene ndikunena apayi zikupita kumtendere okandyesa munthu nzake chifukwa chofuna mtendere amen kuti zikumveka munthu waleka tsopano kuweta ziweto za mtundu uliwonse amen chifukwa nyama ya nkhuku ili mukatabuleti kena kakeso nyama ya nkhuku kapiri sikachoichi zikumveka nkhuku mmene yakulira mucha ayika mukacha
mukapirisi mukatabulisi anakakulunga kena kakesha pasanaka ika loiko nsuzi mix kama oneka chonchi ndio amaika flavor chicken flavor beef kwezi kumeka mukati beef ndijani ime chakulia chingombe chicha chose chile kapirisi chonchi flavor ng'ombe ndio kuti ndikamaka kula flavor ya ng'ombe ndikuti ndadia cha ng'ombe ndadia ng'ombe kwezi kumeka je inu kukatira nkhwani yese nyama yangu kani zovuta tu basi kani tu hakula nungi kumene kumakafika chauko nungi amen pi amen tikukhala masiku amene ana mulungu tiyenera kusiyanisa mtendere ukuchita nkhondo pa chalichipa choice cha mtendere ndi chimene chikufunika kuti tichiganizire po Bible andina kuti mtendere ndikukupasani simonga dziko la pansi lipa mtendere wa kwa mulungu munthu amayenera kukhala nayo ng'ombe kuti adye ng'ombe amen mtendere wa satana munthu amangofunika kukhala ndi 50 kwacha mthumba kuti adye cha adye ng'ombe mwayiona ngani mene amen mtendere wa kwa mulungu ndimafunika kuti ndiwete nkhuku amen zikuveka mtendere wa kwa satana ndikungofunika kapaketi kapaudala ndikatile mucha ndiwo nkhuku ndatani nkhuku ndani kodi zikuveka zimene kani zimene zindizovuta kwambiri kodi zikuveka zimene zanamu amen mtendere wa kwa mulungu ndifunika kuti ndilime maolanje ndi azakule 5 years ndizatyolecha olanje mtendere wa kwa satana zala lero chakanyama kuchola inu kuzala lero so iya ipali zuwapo ndikufuna olanje ndi 500 thumbaso tikabwerera chenji kangopereka chenji akandipasa olanje kuti zikalephereka amen zikakanika akandipasa ndikapeza zosavuta apa lero mwalino ndikangopeza pamene papa ayikapo sobo olanje zata ndivutika alibotolo tembo uja olanje uja wachoka kuchire sopano wamera golosa wamera muokala mandimu amera muokala mandimu kodi zikuveka namu ni mapindu otani amene ana amulungu pa mtunda wa chimaliziro ngati uno amene tikuyenera kuchita nawo komanso kusachita nawo amen mpingo pali zinthu zingapo ana mulungu zimene tiyenera kuzimvesera tamvera ngati inu ndi ine sitingasamalire pa mtunda wosirizawu kukasiyanisa mitendere tivutika kwambiri tikuchita ndi mawu amene analankhula Robert Muller anati let us make a paradise earth amen zikumveka kodi now paradise earth iyi mukayiona iniyo mukhulupirira kuti anthu ambiri alowa nawo mu paradise earth koma mukapeza so kuchalichi ati akaloweso paradise iso yakutiso ya manguzi akuzitheka zimezi ndilowe paradiso wa dziko lapasi paradiso wa kumwambaso ndikalowe sopano dyera limene lilakuti mukufuna mupindule uku ndiye la MP kodi zikumveka anali a UDF chongo luza UDF wose anatawa ulendo kukalowa DPP mmene inangotamangisidwa munanditamangisana sitinathamangisa kulu byo chongo ntamangisa kulu ya muboma to awosa amina jananye mukutamanga ulendo kalowa soja lero mene zakakamira kumene kule mukuva masupichi to ayamba kusintha ku parliament kamwa za amene simukayembekezera kuti angalankhule mawu anayimirira mu parliament ndikunena kuti boma lapita lija mulifufuze za chilima koma mawu amenewa atuluka pakamwa pa munthu amene ineyo mpaka namenya apa pakumenya akulankhula mawu amenewa wandi mkulu wa MCP uyuyu mpaka kulankhula mawu amenewa kwapa chikanza chakuti mufufuze
akuti mupanga chizungu chacho chimene chakulankhula akuti fresh cha we need fresh inquiry. Ine ndikuti sha olazizaje sakugona tulo yayi ansacha mpaka na kunena kuti fresh inquiry ya mpiga oje ya chirima mtima umene huu ndi umene uvuna paradizo wa kumwamba at the same time mufuna paradizo wa dziko lapansi zigwira yakuluakulu bwanji tikabalalikana tikhale kuti tabalalikana. Amen. Ngati ndi choncho koma ngati tifuna kupitiriza mkumano huu tiye tisanke paradizo cha mmodzi. Amen. Amen. Paradizo wathu ife ali kumwamba chifukwa verse 3 wanena kuti inde mtendere umene ineyo ndikukupasani ndi mtendere wakuja wakumwamba. Amen. Amen. Chifukwa muli odala inu chifukwa uli wanu ufumu wacha wakumwamba. ndiye tili ndi ufumu wa dziko lapansi umene eni aka ufumu ndi United Nation koma pa United Nation pamwamba ndi pamene pali Lucifer kotero kuti chimene ndikuchitchulachi chotchedwa UN dzina lina chimatchedwa kuti Luciferian Organization. Amen. Amen. Amen pingu. Amen. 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 Kodi mwasankha motani pakati pa mitendere iwiri pamene tikuyembekezera kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu? For ulendo umene Yesu akamabwera adzatenga iwo amene apanga chisankho chosankha ufumu wacha wakumwamba. chifukwa wauziratu kuti uli wanu kuusiya kapena kuutenga ndi inuyo. Amen pingu. Amen. Koma ine ndenda kupereka kuti ndi umene koma uwu wa dziko lapansiwu tiyeni muziusatira mtendere umenewu. Amen pingu. Amen. Amen. Mukaona mtendere umenewu anzathu aza maphunziro makatoni ngati si ndege za mkucha ndiye kuti mwezi wa mawa siutha ndege zimenezo zikubwera kwabwera abweresa amati chani chija amati matabuleti anzathu a electronics mwachimva chimene ndalina pamene software atanikale ayikakale mmene mumu ndiye matabuleti amene wa makompyuta am'manja agawa pamene akuti maphunziro aulere zimene zonso zitaniso zigawidwaso komanso zacha zaulere kabungwe kena sikanalengeze iyayi kamangodikira kuti DPP ikalowa. Amen. Amen. Ikoko kabwereso ndi makompyuta ajaniwa aulere ndi makompyuta amenewa mu software mu apakiramo kale maphunziro amene mwana aziti akadina mmene azikatuluka maphunziro ake. Kodi zikumveka zimene? Ndi akonza kuti mwana kuyambira pa zaka 5 ayambe kuphunzira sexual activity. Kodi zikumveka zimene? Amen. Amen. Zikumveka mukundimva kodi? Amen. Amen yoti ndi paradise mwana yoti azida akangokhala ka pa ndekuti ndondomeko zachisembwere zili pamene papa phase 1 phase 2 phase 8 phase 9 inuyo mukupika nsima mwana akuziwa akuphunzira ali kalasi. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Ine nkhani imeneyi ikundivuta kwambiri. Amen mpini. Amen. Amen. Ife timanena kuti mmene akusankha pa 5 September ku LCD boma limene liti lilamulire. Amen. Mukukumbukira ine ndidafotokoza nkhani imene. Amen. Amen. Litasankhidwa kuti ndi pa 23 pa 22 ndinafotokozanso kuopsa kwa sopano boma limene lasankhidwa. Amen. Amen. Muli ndondomeko za paradise earth mmene zimene zikubwera limodzi ndi United Nation Human Rights Charter chija ndati mukakagugula mukachipeza ndi mmene mwaona kwa chikalata chamwe chiwerenga chija alemba chovomereza kuti pasapezeke sosopano munthu m'malawi muno omuyimba mulandu nzake akakwatirana ndi mwamuna nzake. Mwachiona chikalata chi simuna chiwerenge achipanga lilizi. Amen. Chapangidwa tu lilizi. Amen pino. Ndi akuluakulu tu
kukhala maukwati koma asikana kukwatirana ndi asikana nzawo. Kodi nkhani imene mukuiona kuti ndi chani? Chifukwa ndikula Human Rights Charter ikuti ndikuphwanya malamulo azaufulu kumulesa munthu ndondomeko zakusankha akafuna kukwatira. Ali ndi ufulu pamene poto ayikatu chinyama. Kodi zikumveka zimene? Agalu akwatirana ndi anthu siku lako iyo. Kodi zikumveka zimene? Amen. Pakadali panopa ku Norway ayamba kuphunzitsa agalu amuna kukafunsira asungwana m'masukulu. Ku Asia kwa masula agalu aja ndi apite pa sukulu pa primary ya girls apite agalu kumasankha kufa alibe uyen galu zayambika kunulo. Kodi zikumveka zimene? Amen. Akulola kuti galu azikafusira kutera ku aja anatu musamala nakazi musankhidwa ndi agalu mufusiridwa ndi agalu. Siku lina lake tizazizimuka kula pingo akundibweresera galu ali ndapeza boyfriend. Kila ulikuwa popi apeza ja girlfriend akubwera ndi galu. Zikumveka? Amen. Iwe chimene chichi chane andi girlfriend wanga amene akukwera pakhombopo ndi girlfriend wanga akunyambita. Ndipo iweyo kholo ukazalesa kuti Allah ukukwatirana ndi chinyama azakupanga Allah tiye kudeni. Ukuphwanya ufulu ndi lamulo lokhazikika loti lisasinthe. Amen. Imene ndi Paradise Earth zonsezi zili mu UN Human Rights Charter chifukwa ndi kulakwa kumusankhira munthu choti amange nacho banja. Kodi zikumveka zimene zanamu? Amen. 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 Yesu akuti komatu ine mtendere umene ndikukupasani si umene dziko lapansi limapereka. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Iye anadziwa ali aware kuti dziko lapansi lipereka mtendere lidzakhala likupereka mtendere. Ndipo anadziwa kuti kumtunda wa kumapeto mtendere umene dziko lapansi lidzapereka udzachosa anthu pakupembeza koyenera. Amen. Amen. Choncho ndachenjezeretu kuti zizaoneka mtendere koma musazaganize kuti mtendere umene wowo ndapereka ndineyo. Amen. Amen. Kodi zikumveka nini? Amen. Mukazaliona sisi likupanga zache musazaganize kuti ndalimeresa ndine. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Amen. Sakumva tu. Mukazamuona munthu yezukeni kuyezuka musazaganize ndayiyezukisa ndine. Amen. Ndi mtendere umene dziko lapansi lizizapereka. Kuchenjeza department imene ayipasa mwayi oyiwululira kuti ndili ndi ufumu wa Mulungu umene ndabweresa ndipo ufumu umene wowo ndi wanu. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimene sana? Amen. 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 Simamuona Elon Musk zimene akuchita boost mtendere wa dziko lapansi. Mwaona? Pano anthu wantchito akumakagula ku shop. Wantchito kukagula ku shop. Chifukwa iyeyo wapanga maloboti. Zikumveka? Roboti yakuti ikukwanisa kuchapa mbale, ikukwanisa kuyala pogona, kumachita kudziwa chiroboti kuti panopa mbuyanga wazuka pogona paja watanipo wachokapo basi chinga chokha kalowa kuchipinda ndikuziwa kuti makii wachosa mpaka na kuyang'ana ndizoti makii waikayapa ndikutenga ndikusegula kuchipinda chiroboti chinga mpaka pa bedi pa uchiona kutu kupita mu wardrobe kusegula kutenga bedi sitina unagonerazi ulendo nazo sikuti swango ika pasi straight ulendo kukaika mulondire mochapira iwe uli kunyumba paka dali panopa 6:30 bwana ujakhala kuta akubwera ndipo akabwera pano amafuna kapu ya coffee inu mukamasegula pa gate pacha kwe chaziwa ukuko kale chili pacha pa kitchen inu ya mukamaka khala pa tebulo mukachiona chinga chikubweresa kapu ya coffee
Kodi inu mukamaona zinthu ngati zimenezi ana Mulungu mukunena kuti dziko lapansi likupita patipati, muzamkumbukira Yohane ku buku la Chivumbulutso. Iye akunena kuti Ambuye idzani msanga inde kuti tikapumule kuzolemesa za nthawi ya pansi pano. Inu mukamaona zifanizo za anthu mukuganiza kuti ndi chilungamo kulenga chinthu chokhala ngati munthu ndiye kupita patsogolo pake kulasha. Tsopano agula zimenezi ndi azika mu shopu chifukwa wapanga azibambo, wapangaso asungwana. Elon Musk ine zoti ndizivutika nazo, ulendo kafika kuti kumagomero kukayang'ana kazi zili ninchi ndingopita paokala inuyo. Koma mbale tizilongosole bwino kuti projekita ja ibwere zimenezi anthu tizizaona, muzizamuona mmene msungwana ndi kumunenayi. Amen. Amen. Kodi sikumveka? Amen. Msungwana ndi kumunenayi ana Mulungu muzizamuona mmene alili okongola. Zikumveka kuti? Amen. Akumala nkhulaso tupiso mukuliona inyo ngati liti lomwe lili. Akumala nkhula ndi kumakubwezera mawu. Good morning, good morning, good afternoon, good afternoon. Panali bwanji pakhomo pano masana. Pologalamu iniyo muyika chinelo mukuchifuna inuyo mumuyika mudina kwe chizilankhula chichewa chizilankhula cha chili gwero kipti language. Kodi sikumveka zimene? Amen. Cha achewa akunoko chilipo chiboliboli cholankhula cha chichewa cha kumawa kwa lilungu chizilankhula asindi bwantere nditi kwantere kwanti chizilankhula kwanti koma chili cha chigoli chibolibo wapanga zimene zozo. Koma mukamaona zoterezi iniyo muzingotenga mawu amene Yesu akuti koma odala inu chifukwa ufumu wa Mulungu uli wanu. Muntenge Yesu yemweyo akuti mtendere umene ndikupereka si umene dziko lapansi likuta. Kodi mtendere uwa mpaka na tsopano ayamba kwacho sasungwanawa tisakwatire ndiye tsopano tikakwatire chiboliboli. Nafa anyamata tagwa nayo chifukwa apangaza anyamata timahandisa. Wakuti msungwana wale losanga sankhe inuyo iya asankha chiti asankha chimene. Amen. Amen. Kodi sikumveka zimene? Ngani itu musaipepusa mukakapeza zimenezo mukapeza kuti Elon Musk chiboliboli chilichonse chili ndi akaunti chili kale pa programu ya digital money. Chifukwa iweyo msungwana chikakukwatira ichocho ndi mutu ndithu wa nyumba chizigula zacha mweso chizigula zakuti achipasa kale chili ndi akaunti chili ndi ndalama. Zikumveka kunena zi chili kale ndi cha chili kale pa system yo swiper chizingokupa niyo kadi chimene chipana ulendo nayo basi kwe ukatenga zinthu mushoti basi kwe bill yonse kwa inu masi basi kwe inu mubwera ndiza kudya mamuna wanu wakuta nini wakugulira paradiso za ulesi zonyenya zofewa. Kodi sikumveka hivi? Amen. Ameni. Amen. Kodi lili limodzi? Amen yitu ndi Elon Musk. Amen pia. Kodi sikumveka zimene? Amen. Tamverani. Zimene Satana wapanga ku dziko lapansi lino watiutsira amuna 10. Amen. Amen. Amoyo a dziko lapansi achokera ku mdima koma dziko lapansi sili kwaona koma laona koma kumene achokera sakukuziwa. Amen. Amen. Bible likuti chifanizo chimene Daniel anachiona kumyendo anachiona doti losakanizika ndi chitsulo. Amen. Amen. Kutanthauza munthu ndi meto. Amen pia. Zikumveka Amen. Tsopano munthu akupangidwa kuti sangakhale munthu payekha mpaka chitsulo chitathandizira umunthu wake. Popanga zimene zikukhala zozama ndi pamene taona mavakisini akhala akulowa mthupi la anthu kuti akapange timitovu mthupi la munthu.
kodi zikumveka zimene? Amen. Koma anthu 10 amene aukawa ndiko zakungoupasilana atatu okha. Amen. Tili ndi Elon Musk. Elon Musk mukayang'ana kusakanisika kwa doti ndi chisulo. Elon Musk ndi Africa, wachokera pa South Africa pomwepa. Ndunamaiti pano akuchokera pa South Africa. Koma sopano Elon Musk ali pamwamba pa mzungu wina aliyense. Palibe munthu ku dziko lapansi amene anapangapo zinthu za luso ngati zimene akupanga Elon Musk. Ngakhale kwa azungu kulibe, kufikira kuti achina Trump amachita bawo kumamulambira. America ndi kumulanda kutilanda ma Africa kuti Elon Musk akhala wanda tikunena pano ziboliboli tikunenazo akupangira kuti kumeneko. Amen. Ameneyu ndi amene akupanga ndege zimene zikumapita pakati pa dziko ndi mpata uja umachedwa kuti space. Akumazituma zinthu ku space. Amen. Sinanga dziko ndilozungulira, ende mpata uli kuseri kwa dziko. Akumatuma zinthu zipite kuti ndiye kumene kuwaika makamera ali komweko akuyenda 700 trillion point chakuti kilomita pa ola limodzi. Kutamangatu kumeneko kuposa kuwala. Kutamanga kwake wachika kuti kumeneko ndiye chikuyenda ndikumajambula. Ndikumene wakati palamulira nkhondo ya ma aliens. Wakajambula kumeneko ndiye wabwera nazo kuzationesa akuluakulu zili kuti zili uku. Amen. Sopano luso lotere mukamaliona musaganize kuti ndi luso wamba, koma likutipangitsa kuti ife tikazindikire chimene dziko lapansi likuchita. Uyu akulankhula mawu statement imene ndachedwa nayo ine ndimana lankhula Robert Mueller anati let us make the paradise earth. Amen. Ndicho linga chimenechi UN yakazikika kwambiri. Mkati mwa United Nations muli komiti yaikulu kwambiri imene imayendetsa ufumu wa United Nations. Amen. Gulu loyamba la komiti loyamba lili ndi akulu okwana 24. Ndiye anthu olemera 10 watenga a UN ndikuayika ku komiti itiyo imene yoyo kupanga ngati 24 elders. Tamverani kumwamba tili ndi akuluakulanga amene amazungulira pa mpando wa chifumu, kapena ndinene kuti kumwambaku kuli mpando wa chifumu pamene pamakhala Mulungu. Amen. Ndiye pozungulira pa mpando wa Mulungu pali akulu okwana ngati 24. Format imeneyo ndi imene Lucifer waipanga pa bungwe la United Nations. Zimenezi ndikukupasani kuti mumve kuti zindithirire umboni kumawa amene ndanena kuti United Nations ndi pakamwa pa Lucifer. Amen. Mukapita inuyo lerolo ku United Nations mukapeza kuti kuli komiti ya akuluakulu 24. Amen. Kuti umvana komiti inayi anatenga mafuko kapena maiko 12 amene ali ndi ndalama kwambiri dziko lonse lapasi. Alipo anga 12. Amen. Maiko 12 amenewa mumapezeka chilichonse chimene chimalipanga dziko kukhala lolemera. Muli miyala, muli mafuta, muli oil, ndiye muli gold. Kazi kumveka zimenezo? Basi maiko 12 amenewa ndi amene ali ni nkhokwe za golide kuphatikizapo dziko la France, amene ali ndi ma warehouse mukoza kumayenda kuno mpaka na kunyumba kwa bwanawa kunyumba kwako mwama muli mu warehouse uku golide uku mukamayenda ndi mikute za golide. Maiko amene wawa onsewa ndi mamembala a United Nations. Amen. Amenewa ndi amene amatenga chuma chawochi kuchipereka ku mabungwe mpaka na panado kuti mumpeze akuchokera kumene. Amen.
Amen. Nseu odula uja mukuyendera makosa nake ndi ati Amen. buliji asegulira zuluji makosa nake ndi ati ndi amene. Amen. Amen. Kodi zikumveka namwe? Amen. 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 Sakumvabe. Amen. Amen. Mpaka pamene tingatenge zithunzi zikumveka kodi ndiye tikayijambule mutenga olofoni yomweyi tikayijambule bridge ya Lilongwe tikayambire kunsi tikambe kuona design ya mapilala amene agwiriza cha Rich. bridge. Kodi zikumveka namwe? Mukakachoka pamenepo mukapite pamwamba. Amen. Amen. Mukaupeze nzera umene wasiyanisa kumanja ndi kucha ndi kumanzere. Mutu wanu ukayamba kugwira inuyo kuti china chake chikuchitika ku dziko lapansi koma chachinsisi chimene inu simukuchidziwa. Amen. Amen. Kodi zikumveka namwe? Amen. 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 Nkhani imeneyi ndi nkhani yosausa kwambiri. Boma lililonse limene linkakhala ndi ganizo lofuna kupereka nawo thandizo la bridge linkafunika kuti likhale membala mu mayiko 12. Amen. Kodi zikumveka? Chifukwa ndamene wa mayiko 12 amenenso amayendesa komiti zimene inu mumaganiza kuti zinatha zija zasamunda zinkayendesa mayiko asamunda makosana chindi ati achina heritage ndazawo. Kodi zikumveka zimene? Gulu lake ndiliti? Ndi limene lili. Amen. Amenewa ndi amene adasunga chipongwe chimene chinachitika mu 1959 kuzafika 1960. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Amen. Pamene kunali kuukira kwa boma la Malawi kwaukira asamunda kuti achose stupid federation. Kamu kundimva kazi mmene amasintha kuchosa stupid federation kuchosa usamunda kuti sobano boma la Malawi likhale lilipobe. Munali anyamata 12 kazi kundimveka kaya amene anali mabwalo otererapo ziwanda za ukapolo. Ndiye ndingakupaseni ndandanda mpaka namufika pachina Sarah Green Jones amene anapanga design ndi kuthandizira bridge yoyamba mwagwesaji. Amenewa anali mamembala amuduma 12 ku chipembedzo cha Satana. Amenewa ndi amene ziwanda zidatsala muduma 12 zimene zimalipanga boma la Malawi ngakhale mutayika wanzeru bwanji nkumayenda umphawi amavuto. Duma 12 ndi aini yake achichiri ake. Kazi kumveka kaya? Amen. Kazi kumveka kaya? Amen. Tamverani. Sipadali nseu tupajayo. Kamu kundimva? Mmene timafika zaka ndi kuzinena za kumbuyozi nkuti pamalo paja pali ka ofesi kamene amachitirako meeting amuduma 12 ndipo zivute zitani nkhani imeneyi mukapita kukadzusa mafupa achina Nzee Jomo Kenyatta akakuvomerani kuti aizona akulu akunena meeting ya duma 12 mukachoka pamenepa mukafusa azungu akulodisha ndi Nyasala ndi kuchoka ku Zimbabwe ajana gwira ukapolo mayiko amenewa akuuzaniza ziwanda zochedwa duma 12. Amen. Ngakhale lero tikuvutika bwanji mutasintha maboma Malawi mpaka izazindikire za duma 12 ndi pamene tizakhala afulu. Koma kupanda apo ukapolo udzabwera mpaka pamene mudzalakerake kukaitana ngelo kuti azayimire upresidenti ku Malawi. Koma kupanda apo ana Mulungu mavuto adzabereka pa mavuto anzachi mpaka tsiku lobwera Yesu na nthaka iyi. Kwa chinsinsi cha ziwanda za umphawi zili mu duma 12. Amen. Amen. Lero kumakono kuno ndanyamata 12 ndikwanena pamene papawo. Kodi zikumveka zimene zanamu?
amen amen Amen. chaka chilichonse membala wina mmenemu ndi Britain imene ifeyo tidali akapolo ake. Kazikumveka zimene Amen. mukakauza china Queen ndi anzawo mukangoti Duma 12 akakumanga kwa akaziwa kuti mmene wayamba kutchula Duma 12 aulula chilichonse. Munthu amene akuziwa Duma 12 mumuope chifukwa ali ndi zinsinsi tazina kukuwa kwakuwa mabulutu ngati ife ngati kumamveka kanthu tilibe sukulu sina nzungu koma mmene ndayambira mujama amangu etu tiyeni kuchichiri kuli Duma 12 ndikanakhala nzungu nimesatabwera kalekale anthu kulita ndi titakagumula chimechi ukanamuona Malawi kumasuka kwake. Amen pini. Amen. Kuti zikumveka koma akunena bulutu lokuzivika sakuzivika zikumveka ngati zimene zitheka koma kungobwera mzungu munomo mzungu weni mzungu weni ngobwera azungu ena ndikuzangotiuza kuti musadandaule kunoko kuli miyala ili kukasiya mwala umuli nawo inu palibe ali nawo dziko lonse lapasi uli ndi inuyo. Kodi mwala umene wabwera lero ndi wakalekale chifukwa simaziwika miyala imene Duma 12. Kazi kumveka zini. Amen. Kuti niyo airport iyi kudusa mpaka kuja kukafika kumusi kuja kuli miyala kuti chonchi mali ngunde kupita uko kuli miyala inu mukuziziwa mpaka mutakhala membala wa Duma 12. Kodi zikumveka zimene. Amen. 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 Amenewa akatimvera chisoni ndi amene azibwera kuti muli ndi Ereniamu nda Duma 12 kumbani miyala muli ndi mwala wakuti. Amen pino. Amen. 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 Hani tuzosausa koma zosausa kwambiri. Amen. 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 Mukukumbukira nkhani ya chamba mmene idayendera ku Malawi ndilakulenga ti munthu osapemphera. Mukukumbukira nkhani ya chamba mmene idayendera inu mumadziwa nonse mudavomera dziko la Malawi kuti chamba ndi chimene chingalemeresa dziko lacho Ya Malawi. out of mapemphero ndizoona. Kodi zikumveka zimene Amen. ndizoona ndipo mabiliyoni adasungidwa. Achina Mike Tyson omwewo omenya nkhonyawa ndi amene amatumiza zikalata kumugwadilira Malawi chonde lola chambachi umphawi utani utha dola itasunga tili nayo koma anyamata Duma 12 kuchokera ku Britain ndi amene anati basop onyamula chakwera chala kuti asayinire aphungu atasayinira achakwera nkupita ku England ndikubwera kuti azasayine ananena kuti ine nono sindisayina anasayina Duma 12. Kodi zikumveka zimene lero Malawi akuvutikabe mpaka na lero. Kodi zikumveka zimene Malawi akuvutikabe out of mapemphero ngati Malawi imafuna ndalama sitimazitenga kufodia. Zikumveka Amen. Somono fodia ndi chamba zasiyana pa zikumveka kodi. Amen. Chokanira kuti niyo muzili machamba ndija chifukwa tufodia wemweyi tikusuta lero yi ankalesedwa kambuzo atabwera Malawi inaliso mbewu prohibited mina amalesa zimene. Kodi zikumveka. Amen. Ndani ya mata Duma 12 atachoka Charles Adam amene anali membala wa ku State House ku Queen House ku Britain amene ku nyumba ya ifumu ndi amene anabwera ndi kunena kuti uyu Malawi ndi mwana wa Duma 12 mumuzunza muloleni amene yazidi macha 40. sakumva tu munthu anale Adam muloleni mpaka lero Malawi sopano anayamba kupuma chifukwa cha ndalama yochokera kucha yochokera kufoja ndi anyamata Duma 12 amene anati pasop tadikirira kale akana sayina chakwera nkhani ya chamba ija zaka ziwiri zimenezi zitatu zimene analamulira kumapeto kuchoka pamene anakana kulamula paja ndikuuzeni inuyo dola ija ikanakhala ili pansi palibe chimene chikanakwera ngakhale chimodzi tizikanatheka
tikugula be 800 sugar mpaka na lero ulaza mtoki. Koma Duma 12 ndi ziwanda zimene zimabisa chuma ndi ulamuliro wa mphamvu wa kudziko lapansi. Ndi anyamata 12 amenewo ndiye mamemba la United Nations. Ziwono pamenepo ndiye kuti ndalowa mkati unyolo ulipompo. Fondi zinsisi tikulula pano. Amen pia. Amen. Kodi zimveka zimene? Amen. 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 Ndanyamata mu Duma 12 amene amalamulira kuti dziko lidzipereka malubino. Sakumva munthu. Amen. Amen. Sakumva munthu chichiwo. Ndanyamata mu Duma 12. Inu ya mufune musafune ndi amene amachita secure kumatetezera independent act. Chifukwa payenera kukhala ma human sacrifice to make that independent still stand. As I'm talking, payenera kukhala amene azitetezera. Amene wotu ndikwanenawa Peter ndi mwana. Sakumva munthu. Amene watu musayerekezera ni mabrigadier general. Komanda wa nkhondo ndi mwana amu Duma 12. Pamenewa ndi amene amachita release kuyang'anira maiko amene anawagwira ukapolo wake uti umene Satana ndiyerekezi anasisankhira yekha maiko oti azazunza. Malawi ndi Mozambiki tikusiyana pati kuti Mozambiki izipindula myala, Malawi wasapindula. Mukuganiza kuti mwala ungakhale pa Mozambiki pomwepa ku Malawi kulibe? Inu kugona kwache kwa tundwani. Mwala ungakhale ku Mozambiki ku Malawi kulibe? Golide angakhale pa Mozambiki pa Malawi palibe? Zingateka? Tangotenga ni nthaka yomweyi mungotenga doti mutape ilo ndiyo mukatapela Mozambiki mukalike mulabu akakupasani zose tima atomu chanchani zose zimakhala mudoti ndendende. Tatsinta nchani kuti uku apindule kuno samapindule. Anyamata mu Duma 12. So no Bible lili ndi mtendere wawo umene akufotokoza. Nalo dziko lapansi lili ndi mtendere wake. Amen. Amen. Koma amene wamene agwiriza mtendere wa dziko lapansi ndi zoonadi agwirizadi mtenderewu. Chifukwa ndi amene ali ndi ufulu oli masula Malawi kapena kumanga Malawi. Amen pia. Amen. Mupitisa maprofesa aphunzira zinthu zaphunzira makosana. Malawi tu ndi ophunzira. Amene ayenda maiko ambiri, amene tayenda maiko ambiri, amene mwasungulira dziko lapansi mundithirira umboni kuti pa maiko 120 aku dziko lapansi ndi dziko limodzi lokha limene Malawi simukampeza. Koma maiko onsewa Malawi mukampeza. Ali paliponse waphunzira mukufera nkhalamba mmene makapeza nkhalamba yoti kuyang'ana akuzani kuti ndi Malawi ali kumaiko akunja. Amen. Amen. Kwakuti dziko likanakhala kuti limasintha chifukwa cha sukulu, Malawi ikadakhala pa nambala 1 po munthu wophunzira Malawi yagwirizira. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ife tikusowa sukulu ngati koma chinsinsi ichi tikusowa munthu amene angatengedwe. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ine akananditenga apita hebeni pete kutakhala siku nini kufuna ndipose kanthu. Amen. Kwanza tasokanisa nduna zanuzo ndikuze ni chinsisi chagona iwo muzione zimene mene zikhalira. Siku lake lizakhala lomwero kandege kali apo kobwereka kacha kazango yenda musimuno muzamva ujeni ndama chokani kuno 10 billion pitanga kale apali ngodi apa pali chakuta apa pali oil apa zimafuta zili muleki Malawi momwe mumu. Koma Duma 12 anangopanga hachi oil oti kumagulisa mukuvutikira mafutawa ali momwe mu nyanja mu oil ali pomwe papa wambirimbiri oti mukoza kumatenga oil amene ndikumagulisa ndikukhala so china chimene chingalemeresa dziko la Malawi. Koma chachitika ndi chani? Duma 12 ndikulankhula za anyamata 12 amene ndi mamembala a United Nations. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ndi anasunga anthu 12 ophunzira kwambiri ku United Nations. Ndiye kuti kuli anthu 24 kuli 12 ndiye kuli 12 pamodzi ngatanga 48. Amen. Amen. Kodi zikumveka Amen. ndi amene akupanga bungwe la United Nations. United Nations. Amen pia. Amen.
choncho amenewa ndi amene akugawa mtendere kapena kuchosa cha kapena kuchosa mtendere. Koma kodi inu ndi ine ngati ana a Mulungu tikusoweka zonsezi olo tiziziwe zikutikhuza kanthu ngati ife? Yesu watiuza kuti ngati mukufuna ine ndikuwuzeni kuti muzakhala odala inu chifukwa ufumu wakumwamba udzakhala wa ndani? Wa inu. Ameni pia. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ameni. Amen. Kodi tili limodzi? Amen. Tandiloleni kuti ndimalize. Amenewa ndi amene akupitirira kupanikiza dziko lapansi. 48 ndi atchulawa ndi amene anapanganso bungwe la chipembedzo cha Satana komweko limene anadzimangira okha kakachisi kotchedwa the Temple of Understanding. Kaliso ndi kamwa. Amen. Amen. Kamene kakamwa yake ndi mpando wa upapa, kamene kali ndi title yakuti the Temple of Understanding. Chimene chindi chizungu. Amen. Koma mwanjira ina chichewa ndi kachisi omvesesana. Amen. Amen. Mkumano koma ota omvesesana. The Temple of Understanding. Ndi kumene kukupangisa sopano kuti kamwa imeneyo Lucifer ladzira nkhula kudzera mwa papa. Ife sitaopa kauze. Amen. Amen. Ndi amene akulankhula United Nation ndayithawa chifukwa dzuwa lilowa. Amen. Amen. Ndenda kutengera ni sopano anthu makomiti ndachula 24 ndachula 12. Amen. Ndenda zachulaso 12. Amen. Amen. Amenewa amapanga komiti yakulu ansembe achipembedzo cha United Nation ndi amene adzutsa kachisi amene amatchedwa kuti the Temple of Understanding. Amenewa atayima pobereka mwana anakabereka mpingo umene umatchedwa kuti Interfaith kapena kuti World Council of Churches. Amen. Amen. Kuti akapangeze komiti yaikulu ya mgwirizano. Amen. Imene ndi Temple of Understanding. Zinakukhuzani inuyo asiku la Sabata kukhala nawo memba mu Temple of Understanding kudzera munjira iyi. Pamene munafuna kuyamba chalichi munati tipita kwa lawyer kuti tilembese chalichi tikhale register. Amen. Amen. Nde kudzera mu registration munadziwika ngati membala wa World Council of Churches. Nde kuti mwapita mu Interfaith, mungwirizano wa zikhulupiriro zolekana ndiyeso kulikamwa basopo. Amen. Pia. Amen. Nthawi ikadakhalapo ndikananena kuti sopano tiyambe kumva sokamwa imeneyi ikulankhula zotani. Amen. Pia. Amen. Mwazonsezi musayiwale kuti verse number 3 akuti anatsegula paja Pakamwa. anali Yesu. Ndiye tikanaona mmene pakamwa pakulankhulira mukanazungulira mutu inu chifukwa zikhala zomveseseka kwa inu chifukwa tipita ku buku la Chivumbuluso mpaka tikaliona fano lili ndi pakamwa poti lilankhule. Amen. Amen. Zikumveka eh? Amen. Kodi kamwa imeneyi yayamba kulankhula? Pamene kamwa imeneyi ikulankhula kudzera mwa papa ndi mabungwe amipingo yakugwa imene ili pa registration ya World Council of Churches, kodi kamwa yawo ikulankhula zotani? Nanga madikoni yawo ndani kudzera mu pastors fulateni? Kodi zikumveka namu? Amen. Amen. Mpingo Amen. umenewu ndi ulendo wosausa kwambiri wa nthawi ya pansipa. Koma ana Mulungu pakuti tikungodzera kulipo kumene timadusa, mundilole kuti ineyo ndidule nkhani imeneyi ndiyilekezere pamenepa, koma muli ndi chithunzi chofuna kusankha mtendere pamene tikupita kumwamba. Amen. Amen. Chifukwa mtendere ukugwa usopano si mtendere wa ubwino. Amen. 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 Inuyo mungakhumudwe kwambiri pamene ndimaonera ku LCD. Ndinakhumudwa kwambiri kuona kuti mipingo ya dziko lonse lapansi muja ankayinyengerera kuti mafomu musayina a registration basi
pasamakhale transfer eti kunyengerera kwake anzatu eti kwauza kuti chimene tikufunira kuti musayi zikhale kalembera akhale kompyuta kuti mukachoka kuzingwangwa kubwera ku area 25 musamasoweke kupita ndi kalata yacha makosana chipolowe chaoneka kutere kuja mayina onse amamembala ampingo umeniwu amene anapanga zimenezi afika ku Caracas ku Venezuela. Akamasewera ku Venezuela akumadina pa board imene pali ma ID kuonesa akachoka pamenepo ndiye kuti limenelo ndi dziko ndi kaundula wacha wa dziko. So pano pa kaundula wa mipingo amen ndi pamene pali zimene amatipanga zija mapepala timasaina aja mafomu timatani aja amene aja ose aja sopano apita koyenera kupita. Mungamve chisoni kuona kuti timipingo tili mchimidzi kaya kwa ndani uku tikuoneka ku Caracas ta ku Malawi ndi mayina omwe anyoni utali kuzenje uku la ntchito yanji zina la nyoni kumusi kumphanga likaoneke ku Venezuela ku Caracas eti unali nsampha iti. Amen. Sopano umene utu ndi mtendere wa dziko la pasi woti ndisamavutika kutenga transfer ndi mtendere wa dziko la pasi. Amen. Ndi Bible likuti ja mtendere umene ndikugawa koma sindikugawa mene dziko limata. Ife ngati mpingo wa Mulungu tipewe kuphatikiza mitendere. Amen. Kodi ine mtendere wanga ndikuphatikiza ndi mtendere wa dziko lapansi? Ngati ndi choncho ndisiye mtendere umodzi ndichite ndi mtendere umodzi. Amen. Koma kumatenga mitendere yonse kuyiphatikiza ambiri tikakhumudwa pamene Yesu wasala pang'ono kubwera. Amen. Ana Mulungu ndakondwa kwambiri kuti nthawi yonseyi tinali limodzi ndipo tsopano mwina tamvako ziwiri kapena chani zitatu za mmene dziko likuyendera. Amen. Koma mwina mutakhala kuti munali pompo ndimafuna mutamvako za kagulunso aka kamene katuluka mu United Global Forum Council imene founder kapena kuti wansembe wake anali Robert Spender ameneyi atasiya mapulani wayendayenda. Ndiye Robert Spender akulankhula mawu akunena kuti Lucifer like Christ stay on the door. Akunena kuti Satana ngati Yesu wayima pacha. Ndiye kuti mwina phunziro la lero linafunika nkanayambira pamene. Amen. Lucifer ngati Satana wayima pacha. Amayina bambo ambiri akuchoka kukachaso kuti akuyamba chalichi akukampeza Satana ngati Yesu wayima pacha wayima pakoma. Ndiye kuli mipingo ndimafunika ndikanakuyambira ni ku Nigeria kuti muone machalichi amene kwayima Lucifer like Christ stay on the door. Amen. Mukanafunika kumene kumalawi kuno ndiye tikanayenda monsemu mulilongwe mukanaona chakuti Christ chakuti Pentecost mukanamva inuyo Christ like Lucifer wayima pacha wayima pakoma. Amen. Kotero kuti ngati sitingalitsegule maso dziko lapansi anthu akugogoda machalichi ndi kunena pano akulira misozi akuti akuona Yesu. Kodi zikumveka zimene? Ndalota Yesu naona Ambuye Yesu Ambuye andionekera Ambuye ali Lucifer. Sakumfatwa Ambuye Yesu wandita phone brother type ndi mamvera maudi anu
Mulungu andionesera ndamuona Yesu atayima pakhomo. Yesu Amen. amatani Yesu amene namuona Yesu mina anabwera iyeyo Yesu kuzandionekera. Wandionekera kwambiri, wandionekera, ananditenga ndiye anaenda nani amwene kuyang'ana amene Yesu akumabwera ndikuzatenga mmagulupu otengera ndi Yesu yakula pingu ndambiripiri ati akumabwera Yesu kuzatenga ulendo kukaonesa, koma kuti uyambe kumva zimene anakaona kuti kumene koko ndi pamene mungaziwe kuti napanga kuti chemwali ndi Yesu ndi Satana ngati Yesu kaya amene wayima pacha akumabwera mmaloto kuzatenga anthu. Ndizoona ndina chemwali wanga ine ali ndi chikope ndithu maloto amalota daily ndi amalemba mmene motu muli maloto otengedwa ambuya ananditenga ndi anapita nane kumanda kukandiyimbisa patumbira wa amayi anga chifukwa ine amayi anga asogoleri anamwalira ndi atamwalira koma aulo kafedwe kawo sikanali kabwinobwino yayi amenewo ine nimaona alipo ali ndi moyo ndiye namuona ananditenga ndi ayambe kukulongosolera ziliza mayina aziliza Yesu yamina amakupitizani kumandaso kumaka kuonesani ziliza zosausa za masiku akumapeto anu. Amen. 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 Nanga abusa ngati abusa komali Lucifer mukwaziwa. Nanga prophet like prophet komali da Lucifer mukwaziwa. Ndiye tili nawo alimbwe. Amen mpingo. Amen. Spenda akulankhula mawu amenewa akuti ameneyi ndiye Lucifer ngati Satana mmene wayima pakhomo anabereka mwana, ndiye mwana amene amamutcha kuti born again billionaire card. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amachedwa born again billionaire card. Ndiye billionaire card yo ndipaka kokha ndi kanthu kamoyo kamayenda. Amen. Ndikamene umboni woti uyuyu ndi born again wa Lucifer amayenera kukupasani mawu kapena kukupfunzisani za billionaire card, koma samayinena kuti ndi billionaire card, anangoyizimbayisa amayitcha kuti prosperity. Amen. Kapena kusintha kwa nyengo zanu zita. Amen. Kodi zikumveka zimene? Ndiye kuti nkhani yaitali imene yakusintha kwa nyengo. Kodi amene amasinthisa nyengo za dziko lapansi ndani? Tidalire Mulungu kuti asintha nyengo zanga kapena Satana asintha nyengo zanga? Nanga iniyo nyengo zanu zikazasintha muzaziwa kuti wakusinthani ndi Mulungu kapena kusintha ndi Satana. Pakuyenera kukhala zizindikiro, ndi zizindikiro zanji zakuti wakusinthani ndi Mulungu. Miyena kukhala ndi zizindikiro kusintha kukhalapo, koma zizindikiro zoti wasintha ndi Mulungu paina kukhala zizindikiro zake. Imeneyi tsopano ndi billionaire. Amen. Born again card ndi chipembezonso pachoka chimene chikugawa mtendere. Born again billionaire card muli ana, muli mimba, zija za anthu osabereka zimatuluka muti mmene muti. Amen. Kodi zikumveka zimene? Nyengo kusintha yoti patunda sizinali bwino zulo, koma over sudden lero sanalime sanapange kalikose patunda kungopezeka kuti basi basi. Amen. Kani zimene zindizotani ndizosausa. Amen mpingo. Koma madzulo ano chifukwa talankhula nthawi yayitali tipumula, tikamaliza kupumula tizipita sitibwereranso chifukwa kwada, koma mundilole kuti ineyo ndipemphere chifukwa cha inuyo abale amene mwabwera pa msonkhano unowo. Tiyeni pofuna kuchitira ulemu Mulungu wathu tigwade ngati pemphero lathu lomweli losiriza mu mkumano wa uthenga umene tinali nawo uno.